Na boso tur ku ta sigui nos a traves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos rueda di prensa di Konseho di Minister pa awe, djaweps dia shete di mei di aña 2020. Huntu ku nos awe nos tin señora Camelia Römer, kende ta Minister di Salú, Medio Ambiente i Naturalesa, kompañá pa dòkter Izzy Gerstenbluth, kende lo bai duna naturalmente e rekuento di e último akontesimentunan rondó di coronavirus den nos pais for di punto di bista médiko. Durante di e presentashon aki lo ta bai tin interakshon entre dòkter i señora Camelia Römer pa elaborá riba lokual ku ta bai wòrdu presentá. Nos ta kuminsá mesora ku dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter. Danki señor Figueroa. Bon dia shonnan tur. Un placer atrobe. Na mi kuminsá ku e sifranan. Na tur nos a tèst 389 hende na Kòrsou. Ketu bai nos ta riba e mesun dieseis hendenan ku a keda positif, di lokual in the meantime 14 a rekuperá. Un persona ta na hospital ainda, anto manera ta konosí un lastimamente a fayesé. Esei ke men di ku pa awor aki den e último simannan ku a sigui e sifranan nos a keda riba e mes un dieseis ku ta positif. No ta tin oumento di kaso, esei ta e motibu ku nos ta bisa ku e transmishon tambe na Kòrsou a keda limitá. Nos a bisa esei pa usa e datosnan ei pa bisa kon nos por sigui deeskalá anto ku nos a anunsiá kaba ku e dia ku nos ta kita mayoria parti di e lockdown manera nos a kuminsá yam'é ta mayan. Mi ke bisa un par di kos promé ku esei. Mi ka bisa algu over di e tèstmentu. Pasobra hopi hende ta bisa si e sifra ta abou pasobra nos no a tèst sufisiente. Pa tur esnan ku ta ketu bai bisa esei, nan mi purba splika un ke otro di nobo. Tèstmentu ta solamente un dje kosnan ku bo tin ku wak. Bo tin ku wak tambe bo read out, ke men di kiko e efekto ta ku bo ta spera di haña ora bo mira mas hende ku a bira positif. Bo ta mira mas hende ta bin ku malesa, bo ta mira mas hende malu na hospital. Esei nos no a mira. Esei mi ta ripití kada bia. E di dos kos ku ta importante ta over di tèstmentu mes. Ora bo bisa mester tèst mas tantu, esei no nifiká ku bo tin ku tèst pa loko. Esei no ta nifiká ku bo tin ku bai tèst tur hende si ku nan tin síntoma òf no tin síntoma. Si bo tèst hende ku no tin síntoma, e chèns ku bo ta gara un hende ku ta positif ta sumamente chikitu, ketu bai. Seke men di si bo ta bai tèst tur hende ku no tin síntoma, ku no tin nada, bo ta bai dispidí masha hopi tèst por nada, anto esei no ta un método efisiente pa bo bai òm ku bo kapasidatnan. Lokual si bo tin ku hasi ta alsa òf amplia, eigenlijk mas mihó amplia e indikashonnan pa ken bo ta bai tèst. Anto esei ta lokual nos a hasi den último simannan, a amplia e indikashon pa tèst. Esta, no nos no a tèst dje estrikto ei mas manera nos a tèst den kuminsamentu, ke e definishon di kiko ta un kaso a bira hopi mas amplio, kasi ta loke sea bo tin na síntoma, kasi asina el a bira ku nos ta tèst pa tin sigur. Pero kiko a pasa, anto esei tambe mi a splika vários bia, tambe a kousa di e lockdown, ora bo limitá Kontakto entre hende por lo general e ora bo ta limitá e chèns ku bo ta pasa loke sea di infekshon, malesa infekshioso ba un hende pa otro. Anto esei ta lokual nos a mira den nos syndromic surveillance, den nos sistema di vigilansia ku nos tin bou di un grupo di dòkternan di kas ku ta representativo pa Kòrsou. Nos ta mira ku delaster un malesa infekshioso el a kuminsá baha na kantidat Despues ku a instituí e lockdown, tambe covid, pero no solamente covid, ke men tur otro kos, habrimento di barika, sakamentu, etcetera, verkoud normal, tur kos a baha. Esei ta loke por wòrdu sperá tambe si bo ta limitá kontakto entre hende. Ke esei tambe ta un prueba ku e medidanan en bèrdat a haña un efekto. Ke men kiko bo ta mira bèk na e tèstmentu? Si tin e kantidat di hende ku tin síntoma a base di lokual lo bo bisa ban tèst numa. Pero tur e kantidat di hendenan ei a baha, kasi ta ménos i ménos hende ta mira ku überhaupt tin síntoma, ku ta presentá nan mes serka dòkter, ku ta presentá nan mes serka nos. Ke men e kantidat di hende a baha ku ta tin überhaupt un síntoma pa bo pensa riba dje pa bo tèst ku covid. Ke men di por bisa ku nos no a tèst sufisiente pasobra tambe e motibu pa bai tèst, mas ku e kon amplio nos a hasi e motibu ei, e no ta wòrdu presentá pa bo por tèst. Ke men bo mester asumí ku bo kantidat di transmishon lokal en bèrdat ta abou manera nos a bisa. Esei ta importante pa nos tene kuenta kuné. E tambe un otro aspekto ku ta importante pa wak, si bo tèst hopi òf abou, bo tèst pero bo kantidat di tèstnan ku ta sali positivo, si e porsentahe ei ta haltu, esei ta un indikashon ku bo no a tèst sufisiente, pasobra esei ta un indikashon ku bo ta haña nan muchu hende pa lokual bo ta pensa di antemano ku e attack rate di e vírus por ta den bo komunidat. E no por ta 30, 40%. Nos sa di informashon internashonal ku attack rate ta mas abou. Ke men di si bo ta tèst sufisiente hende lo bo mester kai dentro di 5%, 6% òf mas abou. Si bo alkansá esei, bo ta bo ta pensa ku esei ta reflehá mas mihó kiko ta pasa den bo komunidat di bèrdat. Anto esei ta netamente lokual nos tin, ke nos a tèst masha, nos a tèst 300 i kuantu? 389 hende na tur, anto e kantidat ku a sali positif ta bou di 5%. Esei ke men di ku bo por stèns ariba ku e ta reflehá e bèrdat di lokual ta pasando den bo poblashon. Awor, nos a bisa, esei ke men di bo ta 100% sigur? Naturalmente ku nò. P'esei nos a bisa semper, bo por tin pocketsnan ku a keda skondí pasobra por ta malesa leve, por ta hendenan mes no a aster Hende mes a pensa bon, e ta nada, no ta masha komi, no ta bai dòkter kuné, etsetera. Anto eseinan e ora ei nan no ta presentá ki men bo no sa di nan. Anto ora bo a habri poko poko, lokual nos a hasi despues di dos periodo di inkubashon, a kuminsá habri, relahá e medidanan paulatinamente pa wak si e ora ei si tin mas moveshon den bo pais ku e ora ei si e ta e ta e ta kondusí na haña mas hende ku ta positif. Esei no a pasa den ultimo simannan. Anto p'esei a bin ku e kriteria, si e kriteria ei no a wòrdu di mit, e ora ei nos por bisa nos por habri e ora ei mayan. Pero, sin embargo, e chèns ku bo tin ainda aki aya pocket, esei ta keda na vigor. P'esei nos ta bisa, shonnan, nos a yega na e momento ku nos ta bisa kita e lockdown. Nos a kita plachi di numer. Nos a kita tur e konan ei. Poko poko. Pero esei no ke men di ku nos tin ku bira loko. Esei no ke men di ku dal bai, bai gol, habri numa, tur hende sali pafó, bunch riba otro. No, shonnan. Laga nos keda mantené koutelo. Laga nos keda wak i anda ku un manera na drechi ku otro. Esei ke men di. Purba, mas tantu kuminsá tambe ku ta hopi difísil, pero si no ta estriktamente nesesario, keda bo kas tòg. Kòrda mantené e reglanan ku nos a bisa semper, tene distansia, kòrda e higiena, e reglanan di higiena ku nos ta proponé ketu bai. E dos kosnan ei ta keda importante, ke men habrimentu, kitamentu di lockdown no ke men Everything is on. E ke men di ku tin reglanan ku nos tin ku mantené, ku nos tin ku sigui nos mes na dje. Foral tin un par di gruponan ku nos tin ku wak. Mi no sa bisa wor ei, mi a bisa wor ei, bo tin ku, no, si no ta nesesario, no sali pafó. Esei ta konta speshalmente pa nos gruponan mas vulnerabel, ke ben di pa nos hende grandinan. Nos tin ku kuida nan pasobra nan ta kore mas riesgo. Si ta infektá nan, nan tin mas riesgo di haña malesa severo. Ke men nos tin ku tene esei na kuenta, ku juist hende grandi, si no tin mester, si ta dushi pa bai keiru den outo, prima, no problem. Pero si no tin mester, no sali fo'i kas bai kaminda tin hopi hende. Tambe ta un otro punto ku mi kier a trese dilanti. Habrimentu ke men di tin sierto restrikshon tòg, foral ora nos ta papia over di bai hospital òf bai bishitá nos hendenan grandi den lugánan kaminda den un bejaardentehuis òf den verpleegtehuis etsetera etsetera. Ainda nos tin ku tene kuenta ku nan i lo bin mas informashon over di esei pasobra ainda restrikshonnan tei pa lokual ta toka bishita, kuantu bishita mester por haña, si òf nò, anto eseinan no a kambia pa ni Hospital Advent ni CMC. Ke men tin ku tene na kuenta kiko e reglanan ta di kada instituto, anto tene na kuenta ku nos tin ku kuida nos hendenan grandi. Mi ta kere mi ke lag'é na asina pasobra mi ta kere señora minister tin masha hopi kos mas pa bisa nos. Doctor, señora minister por fabor, si. Si, bon tardi tur hende. Mi ta kere ta bon pa duna un bista kòrtiku riba e maneho di gobièrnu, anto duna oportunidat pa hasi mas tantu pregunta. Nos a distinguí e maneho di gobièrnu den tres parti, ta término kòrtiku, término medio largu i término largu. E término kòrtiku nos ta konsiderá for di mayan, ocho di mei, mas o ménos te promé di yüni. Ke men aki dos tres siman nos ta konsiderá ku esei ta e periodo kòrtiku. E término medio, laga nos bisa, ta kuminsá pa un promé di yüni i e ta sigui Pa un tempu ku nos no por definí ainda pasobra manera nos a bisa hopi bia e viro aki e ta nobo pa tur hende, tin kosnan ta varia, nos ta vigilá diariamente i si mester nos ta adaptá. P'e término kòrtiku aki mi por bisa ku a instituí un sistema di monitoria, ke men bo tin tèst, dòkter Gerstenbluth ta splika esei, nos ta hasi uso di karantèna, ke men hende ku ta salú, nan no tin símtoma, tòg nan tin ku bai na sitionan destiná pa gobièrnu, i si nan ta malu nos ta isolá nan. Tambe dòkter Gerstenbluth ku un tim di dòkternan ta monitoriá tur e símtomanan ku hende por tin. Nos ta prestando atencion special na e indocumentadonan den nos comunidad, como nos sa cu e mensahe mester yega, un ta semper el a yega, y e ta un grupo tambe cu ta vulnerabel y por ta un grupo di riesgo pa nos mes tambe. Tambe nos ta compila data hunto cu tur e otro ministerionan pa asina por por dirigi mas miyo a base di investigashonnan, a base di datanan ku bo a kompilá. Un di dos kos ku nos ta sigui hasi, nos a bin ta hasi nan, ta a halsa e kantidat, e kapasidat di kuido. Profeshonalnan internashonal nos a trese Kòrsou, nos tur sa e historia ku nos a manda na gami e merikanonan bèk, nan ta bini bèk, un grupo nobo ta bini bèk, nos ta ban tin nan kla dikon Pa si resulta ku e pocketsnan, manera Dòkter Ezi ta yama nan, tin hende malu ku ta bai infektá otro hende, nos ke tin sufisiente hende pa kuida nos hendenan. Ademas, tur e tempu aki, tur siman, mi ta reuni na nivel di Reino, e mandatarionan responsabel pa kuido, i nos a sòru pa Krea maneranan pa profeshonalnan médiko, ekipo, material, remedi, ekspertisio pa nos por interkambiá esakinan. Pa prevenshon, manera a keda bisá kontinuamente, no por keda ripití di mas, ta tene e distansia di dos meter, nos yuda otro kòrda na un manera agradabel, na mi dos, e higiena Tambe dòkter lo papia riba e uso di mondkapjes, pasobra ta un pregunta ku mi ta haña kontinuamente i manera el mes a splika e gruponan di riesgo, e gruponan vulnerabel manera nos hende grandinan. Pa e término medio largu tambe nos a definí i ta sigui definí, dòkter lo bai mas den e splikashon, Kon ta e mekanismo pa eskalá bèk si mester i sigui de-eskalá si tur kos ta bai bon? Nos ta reuni realmente diariamente, tin gruponan di trabou, tin gruponan ku ta evaluá pa nos sa di kada kos e dikon e momentu na unda. I ami a pidi spesialmente pa nos hasié hopi dirigí. Ke men no stòp tur kos pasobra un hende ta faya, atendé ku esun ku faya preferiblemente laga e otronan ku di un forma responsabel ta hasi uso di e oportunidat ku nos por move mas normal bou di otro. Tambe manera m'a bisa e término largu nos no por prognostiká tur kos ainda. Dikon? Pasobra nos no sa ki dia ta bin un vakuna. Bo ta lesa, tende paisnan otro ta bisa, de Reino tambe, ta dura sigur un aña, un aña i mei promé bo haña un bakuna. Remedinan tambe ta kompliká, no tin un remedi dirigí pa e malesa di covid ainda. Ke men, mi ta spera ku nos ta komprondé ku komo pais nos ta den un krísis ainda. Tin un krísis, tin un crisis management, nos outoridat máksimo ku nos ta yama bevelhebber, minister presidente den e kalidat ei Tur ta in place y ta keda in place. E viro ta bou di nos, pero nos no por keda pa semper será den cas. Gobierno a haci su parti. Gobierno a sòru cu reglanan pa tur hende keda den cas. Polis a yuda pa mantene tur hende den cas. Mi coleganan di asunto social, economia, trafico, transporte, Tur hende a yuda pa nos por a krea un situashon den kua gobièrnu a karga responsabilidat. Awor ami ta kere ku nos tur mester realisá ke ora a yega pa nos yuda karga responsabilidat, pa nos ban n'e normal nobo manera nos ta yam'ele ke men e komunidat ku nos mester apliká reglanan di distansia, logánan ku ta habri, tene kuenta ku e dos meter, tene kuenta ku higiena i e personanan nos tambe tene kuenta kuné i spesialmente nos grandinan. Ta bin dia di mama, nos tur ku tin mama na bida ainda tin gana bai i bras'é. Pero si nos ke kuid'é, nos ta bai nos mama i nos ta tene e distansia apropiá. Hopi difísil, pero nos tin ku yuda kuida otro. Danki. Promé ku nos bai pa pregunta, mi ta bira wak bèk na dòkter Gerstenbluth. Nos ta ok ora pa bai pa pregunta, señora minister? No, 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 no. Sorry. Dòkter Gerstenbluth, por favor. Señor Figueroa, no, e preguntanan tin ku warda un ratu paso awo si ku permit di bo nos ta bai aden riba un tiki mas aleu riba e puntonan ku señora minister a kabi papia tokante di dje. Mi ta nota si ku señora asta señora minister kuminsá yama mi hersenbloed. Sí, sí, hersenbloeding ta un otro kos. Pero, sí, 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 no, no. Mi kebendi. Awo, e idea ta pa señora a pinta e imagen general, anto laga nos un tiki mas na detaye bai aden riba e diferente aspectonan ku señora a menshoná. Ariba di riba e pantaya ku ta riba e monitor tambe ta riba televishon riba e pantaya bo ta mira na tur e slidenan reaktivá kuido regular i baha retraso den kuido. Esei ta keda un main line di e maneho. Dor di e lockdown a tuma medida tambe a pidi hende keda kas yama purba no bin si no ta sufisiente si no ta malu dan hospital. Nan tambe a baha e kantidat di hende pa bin hospital pasobra mester a prepará pa por pa e eventualidat ku tin un outbreak grandi etcetera. Pero poko poko juist esei awor aki ta e foko pa nos kòrda ku nos tin hopi hende ku tin mester di kuido. Nos tin hende, nos tin un grupo relativamente grandi di nos pais ku ta sufri di malesanan króniko ku mester tin atenshon pa nan, mester tin kuido. Ke men di e idea, anto p'esei ta mir'é den tur e pantayanan ku lo bin, e idea ku mester fiha riba sòru pa e kuido general ta keda reaktivá ta un un liña korá, bèrdè, blanku, kiko bo ke yam'é durante di tur e kosnan ku nos ta hasi. Ke men Kuido ta bin kòrda si ku ta bin regla nobo. Atrobe e dòknan di kas lo puntra mas tantu ku ta posibel trahe traha a base di afsprak. Pakiko? Pa nan tambe por mantené distansia sosial serka nan den e praktijk. Pa sòru pa e kuido kore na un manera mas regulá, mas mihó, mas efisiente pa tur hende envolví. Pa bo no keda warda muchu tantu hende, pa no bin aglomerashonnan den e praktijknan tampoko. Tambe esei ta konta pa e hospitalnan. Tambe tin reglanan over di kuantu bishita, kuantu hende por bin pa akompañá, etc. Eseinan tur ta dirigí na tene kuenta ku ainda baha e chèns ku bo por pasa un malesa por e otro. Ke nos ta supliká tur hende, sí, laga nos tur siña biba ku e reglanan nobo, pero tene pasenshi. Naturalmente, si ta kasonan urgente, lo sòru pa bo move bai mas dilanti anto ku wòrdu akudí, wòrdu mirá mas pronto posibel. Pero tin regla nobo, tòg e kuido mester sigui, ke men bai e dòkter di kas si tin mester, kòrda yama promé, traha un sita, laga nos porba purba regulá eseinan mas mihó ku ta posibel. Kòrda tambe einanan Lo tin otro reglanan si por ehèmpel bo tin malesanan di bo sistema respiratorio ku bo sistema di alorosea, laga bisa bo ta tosa etcetera, por ta tambe eseinan lo wòrdu mirá promé òf lo wòrdu duná un mondkapje, pero eseinan tur ta kosnan ku ta bin ainda. Bon, laga nos ban wak un tiki mas spesifik di e puntonan ku señor a menshoná. E sistema di monitoreo, manera mi a bisa kaba, Ta bai e intencion ta pa amplia e e posibilidad pa haci test. Ke men ta bai pilot por lo pronto un sistema di un drive thru manera tine na otro paisnan, por cierto na otro islanan cercano tambe. Lo tambe bai wak si por institui e sistema ey na Corsou na un manera cu ta responsabel. Esey ta pa duna hende mas tanto chens pa por amplia e manera pa test, foral awor ki si bo ta habri atrobe, si bo tin ku tene kuenta ku e kantidat di hende ku ta bin ku síntoma ta bai oumentá, peor ei habri e oportunidat mas tantu pa por test mas mihó tambe. Tambe manera mi a bisa tambe e kriterionan pa test a bira hopi mas amplio, anto esei tambe ta yuda ku lo por test mas ainda. E karantena a despues ku e periodo ku a pasa den kuminsamentu a buta karantena na kas di hende anto a monitoreá esei. Awor aki ku a habri pais bèk a hasi tantu sakrifisio bo no por kore e riesgo paso semper bo ta haña hende ku no ta kumpli kompletamente ku e reglanan ei esei no sa pero e chèns ei nos mester limit'é awor aki si ta posibel pa 100% tin ku limitá. Esei ke men di ku awor aki ta bai traha ku lugánan asigná pa akapará hendenan ku ta drenta di pafó di nos pais, drenta serka nos, ku ta keda den karentena na un manera ku nos por bewak esei mas mihó, ku nos tin bista riba dje i ku nos por atendé ku hendenan ei mas pronto ku ta posibel. Nos sa ku no ta dushi pa hende, pero esei ta e manera mas mihó pa nos vigilá i por mantené seguridat pa nos pais. Ora a kaba e periodo di karantena, na fin di e periodo ei ta bai tèst hende pa tin sigur ku no ta positif, ku no a bira positif durante e dieskuater dianan ku a pasa. Anto ora esei a sali bon, ta e ora ei bo ta wòrdu retirá for di karantena, anto bo por bai bo kas hasi bo kosnan regular. Naturalmente e síntomanan Mester wòrdu di monitoriá, anto lo sigui eksplorá métodonan alternativo pa keda vigilá hende si wak, foral esunnan ku ta den karentena, wak si e métodonan ei nobo lo por fungi, lo por wòrdu usá na un manera responsabel i drechi tambe segun nos leinan. E ora ei pa esei por fasilitá i hasié ménos nesesario talbes pa e karentena, e ta dependé si nos por en bèrdat instituí e maneranan ei mas fásil. E siguiente pantaya atrobe mi ta sigui riba e puntonan ku señor a trese dilanti. Nos ta bai focus riba gruponan ku ta difísil pa nos alkansá. Pa dos motibu, pa nan mes, pasobra por ta dor di miedu nan no ta bin dòkter, nan ta keda tòg nan ta malu. Nos ke yuda. Ke men di e idea ta pa reach out mas mihó, sòru pa nos tambe por haña sa. si nan ta kore riesgo, si nan tin e malesa si òf no, si nos por yuda pa tèst. E ta importante pa nan, pa nan famianan, pasobra hopi bia nan ta biba hopi den den lugarnan chikitu, hopi hende riba otro. Si esei ta e kaso, otronan tambe ta kore riesgo, ke men e ta dirigí riba e personanan mes na promé instansia, pero lo mi gaña si mi bisa ku esei tampoko no tin un efekto riba henter salú públiko. Ke men ta pa nos tur e ta importante pa nos focus juist riba gruponan ku ta mas o ménos skondí den nos poblashon pa nos tòg reach out i sòru pa nos por hasi algu einan tambe. Esei e focus ei lo bira mas stringente awor aki i tambe naturalmente manera semper nos lo sigui kompilá tur e datosnan nesesario pa por guia nos maneho na un manera responsabel i un manera basá riba siensia, basá riba konosimientu, basá riba e echonan ku bo ta mira den bo pais pa bo yuda guia e ora e maneho riba e datosnan ei na un manera responsabel. Señora. Sí, mi tin ku bisa ku yama para ketu na e parti ku de e kap subi e kapasidat di covid i tambe e parti di e sosten di profeshonalnan i tambe ekspertisio entre otro di Hulanda tambe. Sigui bo numa. Señor ta fast. Sí, pasobra mi ke duna mas oportunidat na pregunta. Eu nos ta sigui ku e siguiente. Atrobe un dje puntonan ku señora a menshoná kaba ta e asuntu di prevenshon. Esei nos a bisa hopi bia kaba, ke men esei tambe ami lo ta kortiku, kòrda e reglanan. Nos a bisa dos meter di distansia, no forma grupo, Lo no tin evento grandi públiko por lo pronto. E por lo pronto ei por wèl ta basta largu. Na Hulanda, por ehèmpel, djis pa mi duna un idea, a bisa kaba ku tanten ku no tin un bakuna, nan no ta premirá ku evento grandinan lo tuma lugá. Mi ta kere ta bon pa nos tambe tene esei na kuenta, ku por ta esei ta e guideline ku nos tin ku usa tambe. Dependé kon kos bai. Atrobe, si bo ta malu, Bo tin síntoma, nos ta pidi bo no sali afó, no bai den grupo di hende sigur, yama bo dòkter, laga nan tene kuenta ku esei, anto e ora ei nos ta wak for di einan kiko nos por hasi. Kòrda e higiena, kòrda ku tin ku laba man frekuente pa 20 sekònde, manera tur hende a bisa, manera ta bien konosí kaba. Dikon ta importante? Pasobra asina ei Tin, bo ta evitá, bo tin ku hasié en todo kaso promé ku bo mishi ku bo kara òf kara di otro hende pa evitá ku bo no ta infektá bo mes di vírus ku por a keda riba superfisienan, riba mesa, riba stul, riba loke sea. Si tòg bo a duna un hende un man, si tòg bo a mishi ku otro kosnan ku hopi hende a mishi kuné, kòrda promé ku bo toka bo bo kara pa sea usa hand sanitizer, sea laba man frekuente. Kòrda bon nos tin ku protehá nos próhimonan. Den ora bo tin ku tosa òf nister, tosa den bo plooi di bo èleboog òf den un papel. Anto kòrda benta e papel afó, kòrda laba bo man despues ku bo a hasi esei. E asuntu di mondkapjes, señora a referí na esei tambe. Awor ei tin naturalmente tin hopi papiá over di uso di mondkapjes. A mira den diferente paisnan durante di henter e e desaroyo di Covid 19 ku advisnan a kambia aki aya. Kiko e situashon ta na Kòrsou? Eigentlik nos por bisa ku e último palabra over di mondkapjes no a wòrdu bisá. Tin diferente diskushon tambe den mundu sientífiko den pa sòri pa kuantu den den ki sentido e ta yuda òf no yuda. Mi no ta bai drenta den e diskushonnan sientífiko, pero lokual ta importante pa kòrda, lokual a bisa den kuminsamentu, kòrda ku e transmishon di e vírus na Kòrsou a keda abou. Ta nos tur a sòru pa esei, nos huntu, dor di nos tene nos mes na e reglanan, na e instrukshonnan, anto pueblo di Kòrsou a a kumpli. Esei a buta ku nos ta den e situashon ku nos ta awor aki. Esei a buta ku nos sa ku e transmishon na Kòrsou a keda abou, ke men di Ku e chèns, lokual nos ta yama e a priori chèns, ke men e chèns sin ku hasi nada ku bo keda infektá na Kòrsou, e no ta grandi, e no ta haltu. Kòrda bon ku tambe nos tin un bida ku nos ta hiba hopi kos di nos ta hasi afó. Nos tin un pais dushi, nos tin hopi solo, nos tin bientu regular. Tur e kosnan ei ta yuda. Si ya kaba un hende a tosa, E no ta keda kologá einan pasobra tin bientu, ken e ta bai. E konan ta yuda. P'esei nos ta den un sirkumstansia favorabel ku souiso e chèns ku nos ta bai pasa e vírùs un pa otro no ta dje grandi ei. P'esei ta e motibu ku nos ta bisa, pa lokual ta toka nos sirkumstansia na Kòrsou, gobièrnu no ta bisa bo mester usa mondkapje, tin nodi etsetera. Naturalmente niun hende no ta bai bisa bo ku bo no tin mag. Pero e no ta un order of un advies ku gobierno ta bisa bo mester usa mondkapjes paso awor aki e chèns ku bo ta pasa e virus pa otro hende no ta grandi. Tin ainda duda over kon efektivo e ta, but that's not the point right now. E infekshon, e e e chèns ya kaba ta hopi abou, p'esei nos ta bisa no tin mester. Naturalmente Por tin sierto situashonnan kaminda bo ta bisa einanan lo nan bisa bo por fabor bistié. Na unda por ehèmpel? Si bo ta bai serka dòkter anto bo ta tosa nan lo duna bo un mondkapje pa bisti pa e ora evitá ku einanan bo ta ampli bo ta pas'é pa otro hende. Si ta bo ta den lugánan chikitu kaminda ta anda ku bo direktamente, bo por pensa riba un kapsalon, bo por pensa riba diferente otro kos. Si bo bai den un bus chikitu, por ehèmpel, eseinan ta kaminda si bo no por tene distansia ku por ta nan ta bisa bo òf pidi bo bisti e mondkapje pa mas seguridat. Eseinan por ta sirkumstansianan kaminda bo ta bisa okey, pero Por regla general no ta asina ku nos ta bisa tur hende ku ta sali pafó mester bisti mondkapje etcetera pa tur e motibunan ku mi a kabi splika awor ei. Naturalmente ta asina ku nos ta keda vigilá nos situashon na Kòrsou. Ke men di si lo mester bin un outbreak nobo, si tin sirkunstansianan ku a kambia, si tin un motibu pa kambia e advis ku nos a duna ei, esei lo wòrdu hasí tambe. Ke mi no ta asina ku esaki ta di gref den un piedra ku e nunka no por kambia, meskos ku te ku awor aki gaandeweg ku mas konosimentu ku a bin dilanti ku e desaroyo di e malesa, semper ta posibel si tin otro informashon, si tin otro desaroyo, si sirkumstansianan kambia, nos lo por kambia e advis aki. Mi ta kòrda atrobe tur hende riba e gruponan di riesgo, manera mi a bisa den kuminsamentu, foral nos grupo di hende grandi, aparentemente mi tambe ta hor thuis den e grupo ei, mi ta lesa awor aki riba pantaya. Pero nos ta papiando over di hende di edat mas haltu, mas grandi. Nos ta papiando over di hende ku tin suku, ku tin preshon, ku tin kanser, ku tin kalke malesa króniko ku ta buta nan ku ta kore mas peliger pa nan haña malesa mas severo. Kòrda nos tin ku kuida nos grandinan. Kòrda nos tin ku kuida nos hendenan ku malesanan króniko. Kòrda e ora ei si no ta striktamente nesesario No sali fo'i kas por lo pronto. Si no sali, anto sigur no no a bin ku hopi grupi di gòlpi riba hende. Awo, dia di mama ta serka. Ta, nos ta bai ta dia, ki dia? Djadumingu? Pa djis señora sa kuantu ami sa di dia di mama. Anyway, dia di mama ta serkando, naturalmente tur hende ke bishita mama, tur hende si bo tin mama grandi, si tin wela, Tur hende ke bai bishitá naturalmente esei ta leuk, pero kuida nan. Sòru pa no bai ben bònchi di hende riba nan. Take it easy, pasobra tin ku kuida mama. Tin ku kuida wela. Daga nos sigui pa e siguiente. Esei ta e pregunta ta bin e ora ei. Nos a papia over di tur e kosnan ei. Awor, kiko ta e kriterianan? Pasobra a bisa ku nos ta baha òf relahá e medidanan ku a tuma, pero tene kuenta ku semper tin e posibilidat si malesanan surgi bèk atrobe, nos lo tin ku yega un kaminda ku ta disidí. si mester reeskalá, ke men subi òf alsa e nivel di e medidanan un biaha mas. Kiko eseinan ta? Kiko nos tin ku wak? Nos tin ku wak e kantidat di kasonan naturalmente. Wak si e kantidat di kasonan ta subi. Naturalmente si e subi unu aki, unu ei, unu otro, si e ta subi nos ta spera ta asina, pasobra si e ta bai di e forma ei, e ora ei no lo mester kambia mashá. I esei loke mendi ku nos tine den nos man ainda, anto laga nos spera ku esei ta sigui. Pero si bo tin un alsamentu di bo kantidatnan hopi ku ku hopi numeronan, ku hopi sifranan ke mester e oumento ta grandi, esei e kaso ei ta bira otro. Kòrda foral si nos ta mira lokual nos ta yama cluster, ke men di gruponan di hende, hende ku ta forma parti di un nètwèrk, di un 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 reda, pa hendenan ku ta hopi den grupo, si nos ta mira gruponan ta bira malu ku ta a infektá otro pasobra nan ta kòntèkt di otro, esei ta algu ku nos tin ku wak. Nos tin ku wak tambe e gruponan hendenan por ta den prinsipio nan no a tèst positif pero si tin un oumento di hendenan ku ta yega na hospital ku malesa, malesa severo, nos tin ku ta riba nos ki vivo pa wak si en bèrdat tòg den di dos instansia no ta hendenan ku por ta tin covid. Ke men esei tambe ta un siñal. Ke men e monitoreo ta bai via di hospitalnan tambe. Tambe pa wak den nos sistema di mèldu seka e dòkternan di kas di e syndromic surveillance ku mi ta blo papia di dje, esei ta un otro manera ku bo ta monitoriá pa wak si bo tin subida di kasonan ku bo por konopá na covid. Anto naturalmente por en general si bo mira E kantidat di hende ku ta muri ta subiendo den bo komunidat kompará ku e mesun periodo di otro añanan. Esei tambe mester ta un indikashon di bai wak ta kiko eigentlik e motibu ta ta mas mihó pa e e mortonan ei. Ke men eseinan ta lo ta bo indikatornan por lo pronto pa disidí ki ora bo tin ku reeskalá e medidanan. Bon, manera mi a bisa, nos ta reaktivá kuido regular i baha e retraso den kuido. Esei lo keda dor di tur e periodo, tantu na hospitalnan, dòkternan di kas i spesialistanan. Anto pa por hasi esei, nos a amplia e kapasidat pa akapará pashèntnan di covid, lokual nos hasi den kuadro di Reino tambe, kaminda nos a regla tantu aspekto di material, aspekto di remedi, ekipo i personal, i nos lo sigui traha tambe entre e hòspitalnan pa di e forma ei nos krea e posibilidatnan di interkambio mas duradero. Ah ya, pa ultimo den e e e e posternan of e pantayanan ei, e pasobra hopi periodistanan a puntra mi kos ku ta pusha mi wak den e bola di kristal ku mi ta blo menshoná, ke mi ta kere p'esei e e E grupo di komunikashon a yama e pantaya aki bola di kristal. Kiko ta bai pasa den futuro? Manera e bola di kristal ta indiká kaba, we don't really know. Nos no por prognostiká tur kos, pero tin un par di kos ku tin ku tene kuenta den dje. Nos sa ku tin desaroyo den direkshon di bakuna. Manera señora a bisa den kuminsamentu, esei lo dura basta, lo dura un aña te un aña i mei. Anto ni sikiera ora tin un bakuna, nos no sa ainda si e lo keda na vigor of keda efektivo pa largu tempu. Nos no sa si ta un bakuna ku nos lo mester ripití tur aña, meskos ku nos ta hasi pa influenza. Ke men, e ta algu di spera i wak kiko ta e desaroyo den e vírus, anto kiko ta e desaroyonan over di tin un bakuna. Esei ke mendi tambe, manera a splika anteriormente, te ora ku bo no tin un bakuna, bo tin ku tene kuenta si bo no ta tuma e medidanan ku nos a papia derover ku bo por haña un surgimentu di kantidat di kaso si bo no ta tene bo mes na e reglanan, na e ideanan ku a kabi di proponé anto ripití eigenlijk ku nos ta bisa pa e último tempunan aki. Ke mendi. Si nos ta wardando un bakuna, si nos mester ripití e medidanan òf e reglanan pa mantené na higiena, pa mantené na distansia, pa no laga bin aglomerashonnan huntu di hende i esei ta Eigenlijk e motibu ku ta bisa ku eventonan soshal grandi esei por lo pronto lo no por tuma lugá. Por sierto esei tambe ta un motibu dikon pa wor aki aunke a habri a relahá e medidanan e toke di keda di anochi ta keda na vigor por lo pronto. Anto si tur kos bai bon paulatinamente tin ku wak si por relahá esei tambe pero esei no ta pa awor aki. Tambe nos tin ku wak e desaroyonan over di remedi, tratamentu ku tin. Ta muchu trempan pa bisa algu over di e success rate di e remedinan ku ta wòrdu proponé. Tambe tin ku bisa ku e remedinan ku ta bes di wak awor aki, ku ta mustra ku nan ta prometedor, ta remedinan unu Hopi karu, dos ta remedinan ku ta usa na hospital ku pa mayoria parti ta via infuus bo tin ku dun'é etc. Ke no ta remedi nos ta papia di dje ku bo ta kore bai botika busk'é anto us'é na kas. Nos no ta papiando over di esei, nos ta papiando over di remedinan ku bo por usa si nan ta prueba di ta efektivo i safe pa hende usa, ku lo bo por us'é den situashonnan ku hende a bira severamente malu, a drenta hospital, anto wak si nos por yuda nan ku esei. Den eseinan ta tur kosnan ku nos tin ku wak e desaroyo, tambe e uso di reconvalescent plasma, por ehèmpel, tambe algu ku nos ta bezig kuné na Kòrsou, por sierto, esei ta ku bo ta pidi e hendenan ku a rekuperá kaba di covid, Si nan ta dispuesto di doner nan sanger pa e ora e hasi plasma di dje, paso e pensamentu ta ku den sanger di hende ku a rekuperá tin sierto stòfnan ku por yuda pa kombatí e malesa. Anto esei ta bezig di kolektá via di banko di sanger tambe. Ke men esei nan ta desaroyonan nobo ku por sierto Kòrsou tambe ta bezig kuné. Nos tin ku wak si e tèstmentu, si tin algu ku ta kambia den esei, ku por guia na nos por logra di haña hende un tiki mas trempan den e malesa. Pasobra si bo haña hende mas trempan e ora bo por tuma medida, e ora bo ta isolá nan mas trempan, Bo por hasi contact tracing mas mihó pasobra e pa kòrda ki dia nan a bira malu, kiko nan a lo bira mas fásil. Anto e ta yuda bo e ora ei pa no solamente tratamentu pero pa prevenshon tambe. Kòrda e liña ku nos a sigui semper ku esei rònt mundu ta hasié, e liña ku ta yuda bo Mantené, kontené e spread di e malesa mas mihó den bo pais ta si bo logra detektá lié, isolá hende mesora i lokalisá otronan ku por ta den kontakto ku bo durante e periodo ku bo por a infektá nan. Awor ta dependé naturalmente di desaroyonan internashonal si e tèstnan nobo ta válido pa usa ta wòrdu konsiderá komo algu ku por yuda bo, anto si e disponibilidat di e tèstnan ei tambe ta garantisá pa nos us'é riba nos isla, eseinan ta konan ku nos por watch out p'e den lo futuro serkano pa wak si nos por usa tur e métodonan ei pa yuda nos pais mas mihó. Señora. No, ami gustosamente loke pasa over na pregunta y esey nos tin gradici prome na tur hende cu a coopera pa nos por a yega asina leu cu pa mañan nos por cuminsa cu un desescalacion basta grandi. Mi ta kere ku awor si nos yega na e punto ku nos por pasa pa pregunta òf mi tin ku bai bèk serka dòkter. Dòkter? No. No, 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 no. Por fabor, dal bai. Bon, Ami ta kla. bon, bon. Manera ta konosí, nos ta usando un sistema, un plataforma digital, di kual e prensa, e representantenan di prensa no ta presente huntu ku nos den sala, pero for di un lokalidat remoto. Pa kual nos ta bai kuminsá na hasi verbinding ku nan un pa unu pa nan por hasi nan pregunta. E reglanan ta keda mesun kos, dos pregunta pa kada hende, hasi el e kòrtiku, konsiso, menshoná ta na ken bo ta hasi bo pregunta i tambe sí, tambe no kambia e setup di e aparatura ku bo ta usando na e momentonan aki. Nos ta bai e ora ei pa Khalil Guribali. Khalil, bo tin nanan awor aki huntu ku nos? Sí, felis meinta. Mi ta gradisí boso pa e oportunidat. Tin hopi trahadó ku a risibí un karta ku gemeente ta rechasá noodmaatregeling overbruggingswerkheden i ta anto ta indiká ku nan mester akudí na nan doño di trabou. Den e kaso aki doño di trabou no por bisa nan nada. Doño di trabou no tin sèn pa paga nan, anto e trahadónan no por wòrdu pagá. Mi no sa si minister of señor Gerstenbluth por contesta mi pregunta aki. Kico ta pasando cu now regeling? Ki ta pasando cu now? No ta contesta telefon, no ta contesta mail, no ta contesta nada. Tin hopi hende y fonan cu tin ta preocupa pa e asunto aki. Danki Khalil. E pregunta no ta cay den e cuadro di e tema cu worde presenta awe. Mi ta bay wak toch si minister kier a bisa algo over di esaki. Minister? Sí, mi ta kere, pa mi un tiki sorpreso so di mes mi sa ku tantu hende ku ta hasi uso di un sistema nobo di ayudo ku lo tin hende ku ta kai afó, pero ke ta asina masal mi no ta na altura, pero mi ta kere ta bon bon bèl nuebe tres 20 i pa nos sòru pa esei tin hendenan sintá einan, anto pa nos wak ta kiko e problema ta presis i lo mi informá mi kolega ku ta responsabel pa e parti di asuntunan sosial i labor ku aparentemente tin problema ku e areglo di nou. Un siguiente pregunta, Khalil, bo ta hindu ku nos ainda? Sí, mi t'ei. For dia, for di dia ku a tuma medidanan a bisa ku mester yama dòkter di kas pa resèpt i dòkter di kas mester mester lo a sòru pa botika haña e resèpt aki. Kon ta pará ku esaki? Esaki ta na vigor ainda? Danki Khalil. E proximo bia ku bo ta hasi bo pregunta por favor tene bo microfono. Nos ta sintiele ta mishendo na bo paña te aki den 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 studio. Dokter por favor. Si, danki pa e pregunta Khalil. E manera mi a splika awor ei ainda ta kere ku nos a bisa traha afsprak. Traha afsprak pa un sita Anto ke mester yama, anto bisa pakiko. Si ta solamente pa recept, e ora e dokter ta sòru pa tin e recept, hende por bin busk'é òf por bai pasa na botika pa busk'é. Ke esei ta keda na vikor. Dokter mes lo bisa bo si ta hunta recept so, si ta hopi tempu bo tin sin bin, anto tòg ta nodi di tòg chèk bo suku, tòg chèk bo preshon, e ora e dokter mes lo bisa bo, no, bo sa kiko mihó bo bin, nos ta traha un afsprak, nos ta wak e suku, nos ta wak e preshon, Nos ta check si bo tin mester di bai otro specialista, si tin nodi, si ta tempo pa bo bai dokter di wowo por ehempel, of tempo pa nos bai hasi test di sanger si ka bo si of no. Tur e konan ei e dokter tin ku wak bia bisa bo kiko precies e maneho lo ta, si ta djis skibi recept of ta tempo pa bo bin kontrola bek atrobe. Danki dokter. P'e siguiente pregunta nos ta bay habri konekshon ku José Manuel Diaz. José, bo tin bandanan? Sí, nos tin. Por fabor. Felis merdia na un i tur. Mi prome pregunta ta bai pa Dòkter Gerstenbluth i e tin di haber ku lo siguiente, Dòkter Gerstenbluth a bisa ku lo bai amplia e sistema di hasi tèst. Anto mi pregunta ta si ta bai permití laboratorionan privá tambe hasi tèst. Pasobra ora ku mi a komprondé for di un prinsipio ta ADC tabata esun ku a keda sertifiká pa por hasi tèstnan di covid 19. Pero awor ku ta bai amplia, ku ta bai hasi muchu mas tèst, mi kere sa si ta bai hasi uso di laboratorionan privá pa hasi esaki. Danki pa e pregunta, José. Dòkter Gerstenbluth, por favor. Over di e tèstmentu, esei ta gèld algu pa tur laboratorio si ta bin ku un tèst nobo, naturalmente nan tin ku pidi pèrmit pa introdusí un un intervenshon nobo segun lei. Ke tur e laboratorionan lo tin ku pidi esei, anto pa asina leu ku ami sa, pero por ta señora ke bisa algu derover tambe, hendenan naturalmente ta liber pa bai e laboratorionan di nan eskoho. Atrobe numa pa hasi algu nobo mester pidi permit pa esei na gobièrnu, esei ta segun lei ku nos tin, anto mi tambe sa ku laboratorionan ta bezig pa haña mas tèst aden i nan tambe kuminsá hasi esei. Nan ku si nan ta den preparashon ku esei, mi ta di na altura di esei, anto esei nos ta tene kuenta ku esei tambe di pa wak kuantu e kon haltu e kapasidat di nos tèstnan ta na Kòrsou en general. Mi sa si señora minister kier añadí algu na esei. No, e úniko petishon ku mi a haña tabata esun di ADC. I manera dòkter ta bisa, dòkter Gerstenbluth ku su tim mes a kuminsá wak si bin otro petishonnan ta den ki kuadro pasobra m'a puntr'é si pa wak esei pasobra di mes si nos haña tèst e mester ta tèstnan ku ta laga nos bisa útil pa e trabou ku e ta hasi komo epidemiólogo pa wak nos salú públiko i e kalidat di e tèst mester ta bon. Nos a mira den mundu nan ta manda hopi tèst bèk tin problemanan Kasonan di pais kontra pais ke mi a pidi Dòkter Gerstenbluth i su tim wak e maneho ku nan por ke hiba di modo ku si mi haña petishon ora por tuma desishon den e kuadro di un maneho. Señora Minister, José Manuel Diaz, bo siguiente pregunta por fabor. Sí, mi di dos pregunta mi no sa ku ta Dòkter Gerstenbluth mes ta kontestá òf señora Minister. Amelia Römer, Anto e ta lo siguiente, a menshoná ku ta bai bin un di dos grupo di profeshonalnan, di dòkternan i enfermeronan ku tin ku bin yuda nos, entre otro na CMC. Mi pregunta konkreto ta, ki dia e profeshonalnan aki ta yega i kuantu nan lo ta? Pasobra mi a komprondé bia pasá ku kisas e sifra di 84 tabata muchu haltu pa e situacion di nos. Mi kier a sa si e ta mantene e cantidad aki y ki dia por spera e profesionalnan aki yega Corsou. Danki Jose. Dokter, por favor. Sí, danki pa e pregunta. Atrobe ta necesario por ta pa aclara, no? E grupo cu ta bin, nos a bis'e varios bia, pero ta considera como un backup, ha? Ke men nos ta spera ku nos no tin nodi di nan, solamente pasobra nos sa ku bo tin chèns ku bo ta haña kasnan ku ta oumentá atrobe si bo habri bo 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 lugá, si aworó bo habri frontera, anto bo sa ku si tin transmishon lokal ku ta take off e ora e por e kantidat di kasnan por krese eksponenshalmente. Esei bo tin ku watch out p'e. Anto e ora bo tin ku mester di un backup. Si bo no tin e backup ei, e ora esei loke men di ku bo tin ku bai hasi tur kos ku nos a hasi te ku awor aki di nobo. Ke men pa evitá ku esei lo nesesario pa bo sera henter bo pais atrobe ku tur e embergadura ku e ta tin, e ora ei bo tin ku sòru pa bo tin un backup. Dikon e mester tei fe awor aki? Pasobra awor aki nos mes ta bisa no tin hopi transmishon. Dikon tòg mester bin awor aki? Pasobra e chèns ta grandi Di si nos ta warda un luna, anto despues tin mester di dje ku nos no lo bai haña nan mas pasobra nos por warda tur e profeshonalnan pa nos, anto mirando di la ku nan ta bin for di Merka, e ora ei e inschatting la ta ta mihó bo sòru pa bo tin nan for dje awor aki pa e ora ei bo no drenta den problema si akaso bo tin mester di nan. Awor e pregunta ta ta ki dia nan ta bin? Nos ta spera den kareda di otro siman, e dia eksakto I don't know. E di dos pregunta ta depende di logistiek, di arrangementsnan ei. Ora nos sa e dia eksakto naturalmente nos lo duna e informashon ei. A papia over di e kantidat di hendenan, en bèrdat a split e grupo op e bia aki. Si mi no ta erá bo tin ku konsiderá ku e promé tanda lo ta di trinta i piku hendenan ei ante e di dos di e resto di nan. Anto esei lo sigui despues. Mi ta spera di a kontestá e preguntanan. Danki dòkter. Pa e siguiente pregunta nos ta bai hasi konekshon ku señor Yves Cooper. Señor Cooper, bo ta e bandanan? Sí. Sí, señor Figueroa. Mi mi pregunta ta pa dòkter Gerstenbluth. Dòkter, mi pregunta ta bai tokante di pocket. Mi ta kòrda den kuminsamentu di konferenshanan di prensa mi tabata hasi bo pregunta konstantemente tokante tèstmentu, anto bo tabata kontestá mi konstantemente ku Si tabatin hende eifonan malu, lo bo a ripar'é na bo sifranan den hospital, anto esei no tabata e kaso. Despues di algun tempu bo a bini ku e fenómeno pocket, pasobra kisas en bèrdat tin hende mas infektá na Kòrsou ku a keda bou di radar. Anto awor aki e informashon nobo ta ku e hendenan aki ku ta bou di radar nan no a bira dje malu ei òf por ta nan a haña keintura, bira un tiki malu, nan mes a kura nan mes, nan no a mèldu. Anto adishonalmente dòkter ta bisa mester kuida esunnan ku ta nos hende grandinan, esunnan ku ta malu, esunnan ku tin suku. Mi pregunta ta, no ta remarkabel ku den niun di e pocketnan aki no tabatin hende malu, hende grandi, hende ku suku, ku anke nan a keda bou di radar a bira malu i mester a bai hospital? Òf den e pocketnan aki ta hendenan salú so tabatin ku a kura nan mes na kas ku no tabatin síntoma? Pasobra awor sí ami no ta vòlg mas kiko ta e diferensia entre hende ku ta bira malu òf hende ku ta bira malu den un pocket. Danki, señor Cooper. Dokter, por favor. No tin diferensia entre hende ku ta bira malu loke sea na unda nan ta, señor Cooper. Pero mi ke mi ke korigí un par di kos, paso e manera ku bo ta presentá e ta parse manera ta kosnan distinto ku bo a bisa tur e tempu ei, anto esei no ta bèrdat. No ta kuadra ku bèrdat tampoko ke mi tin ku stòp bo enanan un ratu. Mi a bisa Si tin hopi hende severamente malu nos lo mester a mira nan na hospital. Ke men di si e kantidat di hende lo tabata sufisientemente òf signifikantemente mas haltu di lokual nos a raportá, e ora ei lo nos mester mira mas tantu hende malu den hospital. Esei m'a bisa fo'i kuminsamentu. For di kuminsamentu tambe m'a bisa ku semper ta posibel ku nos ta mira tin mas hende ku ta malu pero ku nos no a gara nan. Mi a bisa 100.000 bia fo'i kuminsamentu ku no tin niun sistema ku ta 100% garantia ku bo ta gara tur hende. Esei tambe a bisa fo'i kuminsamentu ku no tin nada nobo einan tampoko. Por ta e kambio ta den e terminologia pockets, enton loke ami ke men di pocket, bou di radar, bis'é manera bo ta, esei ta ami su terminologia. E punto ta pa designá òf hasi duidelijk ku atrobe meskos ku nos a bisa fo'i kuminsamentu, Por tin hende ku bo no a haña. Dikon? Pasobra nan tin miedu, pasobra nan no a bai dòkter, por ta pasobra e malesnan ta no ta dje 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 severo ei, pasobra e síntomanan ta hopi leve, pasobra por ta nan mes no a ni duna kuenta ku nan por ta malu. Tur e kosnan ta posibel, pero asta e grupo ei Nan por kondusí na transmishon di e vírus i esei por duna seka otro hendenan ku nan ta bira malu. Awor, danki Dios, aparentemente esei no a sosodé tur ku awor aki, pasobra e sifra a keda na dieseis, anto e no a subi. Ke men e kantidat di hendenan severamente malu no a subi. Na tur nos ta tin esun un persona ku a fayesé, nos tin un persona ainda den intensive care, anto esei ta e kasonan ku nos ta tin. Anto for de rest no. Bo ta tin dos otro hendenan ku tabata den hospital, unu a keda pa un dia so, un otro a keda un tiki mas largu, el a rekuperá, el a bai su kas tambe. Ke men di lokual mi a purba di bisa ta, si bo tin hopi hende, si bo ta tin signifikantemente mas tantu hende positif ku nos no a gara, esei lo bo mester a mir'é bèk den bo den na bo hospital. Eseinan lo mester wòrdu atmití ku un malesa severo na hospital. Esei no a pasa. Esei mi ta keda bisa. E no ta algu nobo ku mi ta bisa, ni algu bieu. Bueno, sí algu bieu. Algu ku mi a bisa for e kuminsamentu. Ke men E e manera ku bo ta presentá ku ta hasi ku ta duna diferente informashon tur e tempu ei, esei no ta korekto. Pasobra no ta algu nobo mi a bisa, no tin diferensia di lokual mi a bisa. Ke men, si mi no a splik'é bon ku bo ta komprondé malu, my fault maybe, pero mi no ta bisando algu otro fe a bisa den kuminsamentu. Danki, dòkter. Bo siguiente pregunta, señor Cooper. Mi siguiente pregunta ta pa dòkter Gerstenbluth tambe. E ta bai tokante di toke de keda. Te kaminda ami sa, na Kòrsou den dia ta mas drùk ku anochi. Den dia nos ta hasi tur e kosnan ku nos ta hasi anochi tambe. Kimen, den dia nos tin mag di sali, pero anochi nos no tin mag di sali. E medida aki ta un medida pa pa covid, kimen di pa plamamentu di virus, òf e ta un medida pa polis i hustisia pa tene hende riba kaya? Paso si e ta un medida pa evitá plamamentu dje viro, mi no por konkluí nada otro ku e viro ei anochi e ta mas peligroso ku e ta den dia. Naturalmente mi ta hasi e pregunta chistoso paso mi no ta bin bei awor aki ku lógika mas den niun di e medidanan ku diripiente nan ta pop up anto niun hende no ta hustifiká nan. Kimen si ta un medida e e toke de keda ta Pa polis tin trankilidat, pa kayanan ta ketu, bisa nos esei, sino nos tin ku konkluí ku anochi e vírus ei ta mas peligroso, mas agresivo. Oké, señor Cooper. Dòkter, komentario riba esaki? Sí, lo mi purba. Wak, meneer Cooper, e vírus no ta mas aktivo anochi ku den dia. Si bo wak rondó di bo, wak otro paisnan, no wak nos solamente, un ta nos so ta hasi esei. Lokual bo ta purba di alkansá Ta ku bo ta haña aglomerashonnan, anto esei mi ta diferí di opinion ku señor Cooper. Segun mi wel degelijk tin otro konan ta pasa anochi ku no ta pasa den dia. Bo ta sali pafó mas anochi, bo ta dal beternan mas tantu anochi, bo ta na snack mas tantu anochi, bo ta bai lugánan pa balia mas tantu anochi, bo ta hasi yen di kos anochi ku normalmente den dia bo no ta hasi. Bo chèns pa haña aglomerashonnan grandi di hende anochi ta mas grandi ku bo tene den dia. Den dia, por sierto, bo tin hopi mas hende ku ta sali, bo ta ñe. Eseinan nos a sta tu paulatinamente te ku a bai bin te ku awor aki. Pa hasié faktibel i lógiko pa bisa dikon awor numa nos a deseskalá. Mi ta kòrda meneer Cooper, tur hende a bati nos kabes aden. Ora dikon a tarda dje hopi? Dikon a warda? Paso nos a warda pa poko poko wak kiko e efektonan ta, si e ta efektonan ta akseptabel, si e efektonan no ta dje ku un embergadura dje malu ei pa malesanan òf òf salubridat di nos pueblo nos por laga sigui bai. Esei ta e metodo ku a usa te ku awor aki paulatinamente habri afó te ora bo yega na e momento ku bo ta bisa alright. Pero ainda nos tin ku wak. Esei nos ta bisa ketu bai. E e e paso pa pa por lo pronto keda ku e toke de keda di anochi tambe ta manera mi a splika den kuminsamentu esei tambe ta algu ku paulatinamente bo ta habri. Ke men henter e deeskalashon e ta bai den stap. Ke men esaki tambe lo sigui, pero poko poko. Tiki mas pasenshi, meneer Cooper. E ta bin. Danki, dòkter. Mi, promé ku nos bai pa e siguiente pregunta, mi ke por fabor supliká tur e medionan ku ta partisipando, tene kuenta ku nos tin mas media ku usual awe konektá riba nos plataforma. Por lo tanto, formulá bo pregunta di forma mas kòrtiku i konsiso posibel. Naturalmente e ora ei nos no ta falta rèspèt na ningun di e otro medianan tambe ku ta partisipando. P'e siguiente pregunta nos ta habri sirkuito ku Angelica Paris. Angelica, bo ta huntu ku nos? Sí, mi t'ei. Un felis mèrdia pa tur hende i danki p'e oportunidat. Mi tin dos pregunta pa dòkter Gerson. Gerstenbluth, kon nos ta bai wak of kiko tin di bèrdat ku ta bai habri akseso pa hóbennan bin bèk for di Hulanda of esnan ku ta den eksterior? Kon nos ta bai apliká e struktura di karentena? Anto unda ta un lugá posibel di karentena? Danki Angelica. Dokter ta comenta riba esakinan? Bon, ami por, pero mi ta wak señora minister si bo. Ok, un combinacion di tur dos. Mi ta kere nos tur dos por contesta, si. Wak, mi ta kere, si mi no ta ekiboca, e plan ta pa e minister di Verkeer en Vervoer ta bin mayan pa duna mas splicacion over di esey. Ke men, mi ta kere mihor mi referi na esey, pero en corto, Sí, pero pa basta tempu kaba ta wak maneranan kon bo por trese bo siudadanonan bèk Kòrsou na un manera ku ta kontrolá. Manera mi a bisa splika anteriormente e regla sí lo ta pa kada ken ku ta bini awor aki, no importa ken, kada ken ku ta bini di afó ta bai den karantena obligatorio pa dieskuater dia. Pakiko? Pasobra nos a pidi hopi sakrifisio di nos pueblo kaba pa yega te kaminda nos ta. Nos no por kore e riesgo ku e ora ei nos ta introdusí vírus ku nos no por kontrolá e karantena ku tòg tin hende ku nos sa hende ta hende. No tur hende ta tene nan mes. Nos a pidi, nos a monitoreá esei na un manera boluntario den kuminsamentu. Nos a mira ku en bèrdat Wak, behavior di hende ta predictable, no? Mayoria hende ta tene nan mes na regla, pero semper tin ketu bai tin hende ku no ta hasié. Anto juist e riesgo ei nos no por kore mas. P'esei e motibu ta den un sistema vigilá, karantena dieskuater dia obligatorio pa tur hende, na fin di e dieskuater dia ta tèst nan. E lugánan ta wòrdu designá dor di gobièrnu, anto nan ta keda den sierto hotèlnan ku a wòrdu di mirá dor di un tim ku a buta sierto indikatornan ku ta wak ku ta hasié safe pa hende, agradabel pa hende keda, pero tambe un manera bon ku nos por vigilá anto tene kaminda tin espasio pa mantené bo mes na distansia sosial anto ku bo no tin kruiskontaminatie. Esei ta e sistemanan ku ta na vigor, pero atrobe e minister di Verkeer en Vervoer lo bin bèk riba dje mañan. Danki, Dòkter Gerstenbluth. No obstante ku Angelica a hasi un pregunta di ABC, tòg mi ta bolé hasi un pase. Angelica, bo siguiente pregunta. Ora si minister ta bai kontestá e parti ei un adishonal riba Dòkter Gerstenbluth, anto e pregunta aki mi tin pa señora minister. Nos ta papiando di hopi kos, avanse, desaroyonan positivo. E parti di nesesidat di pueblo, minister a papia masha hopi, banda bou, awa, kosnan ku ta importante, kon nos ta bezig ta tackle ku banda bou, ku ta un área kaminda tin hopi, hopi nesesidat, minister. Danki Angelica. Señora Minister, por favor. Si ta korekto, e ora ei e hendenan na banda bou, meskos ku e hendenan na banda riba meimei, tur por hasi uso di www.calamidad.cw, anto einan nan por hasi petishonnan nesesario. Pa ku awa, mi kolega Minister di Ekonomia a regla ku e hendenan ku normalmente lo a kòrta awa pasobra por ehemplo nan ta den inkumplimentu ku lo no kòrta awa i ta tin ku ta será ku lo mester a habri. E ta konta pa banda abou mesun kos i si tin hendenan ku no haña e fasilidat nan tin ku tuma kontakto ku Aqualectra. Tambe ta asina ku mi kolega huntu ku Aqualectra, mi kolega di ekonomia, tabata reglando un trùk di awa tambe pasobra a konstatá ku por ta tin kaminda ku hende a bai biba, kisas ilegal riba tereno ku no tin tampoko e pipanan di awa pa tambe hiba awa ku trùk kaminda nan ta. Ke men ami ta kere lo mi chèk aki ratu ku mi koleganan ku mester hasi uso di e number di gobièrnu pa atvertí ora algu no ta kana bon òf ora un hende no ta bini kla, por ehemplo, ku e formulashon di e petishon pa asina e por haña asistensia. Pasobra, por ehemplo, hendenan ku ta den mi área di trabou, hopi di nan, por ehemplo, mi kabinete mes a yuda nan yena formularionan etcetera pasobra tin bia e kos ta meno un tiki kompliká anto tòg pa bo por haña e ayudo bo mester yen'é. Ke men un bia mas banda bou tin mes derechi ku banda riba òf parti meimei si tin petishonnan ku no a yega nos mester atendé e petishonnan ei anto eri mi ta kere nuebe tres binti por ta e prinsipio pa kuminsá haña e asistensia. Señora Minister, pa e siguiente pregunta nos ta habri verbinding cu señor Rick Hart. Rick, ben je der? Ja, bon tardi. Bo ta skucha mi? Kan je me horen? Kan je me horen, Rick? Volgens mij heb je een tweede speaker open. We gaan eventjes naar een andere en dan komen we terug. Um, pa e siguiente nos ta habri conexion e ora cu Melissa Hayen. Melissa, bo ta hunto cu nos? Cu nos? Cu nos? Cu nos? Cu nos? Cu nos? CBT, tin un informashon ku no a tende Nos ta konfrontando mal funshonamentu tékniko ku loke ta oudio riba nos plataforma digital. Mi ta wardando e señal pa weta kua ta e siguiente Representante di media ku nos por bai kuné den e momentonan aki pa weta si bo ta skuchando mi Melissa? Graag mi no ke pregunta Kon mi pregunta ta tokante di hende grandi. Ami no a tende señor Gerstenbluth papia di pasadia ni di reunionnan di clubnan di dama. Nan por tuma lugá gewoon basta ku nan si kumpli ku e regla. Esei ta un informashon ku no a bin dilanti. Òf nan tin ku warda e protokòl ku tin ku traha ku ta bai konta pa kasnan di hende grandi. Danki Melitza. Dòkter Gerstenbluth, por favor. E, sí, mi por papia? Sí, e ta, e ta, danki p'e pregunta. Nos no a menshoná spesífikamente en bèrdat. Wak tin ku tene na e e instrukshonnan general, esta distansia anto higiene, esei nan mester ta den place. Nos lo bin por lo pronto ku mas instrukshonnan over di eseinan. Ainda ta gèld ku en bèrdat bo tin ku kuida bo hende grandinan Tambe den e e pasadia, tambe den e gruponan social, ke men esei lo nos vigilá i tambe duna mas richting richtlijnennan pa por hasié na un manera mas safe. Esei lo bin den dentro di e dianan binidero. Danki dòkter. Melissa, bo siguiente pregunta. Mi pregunta ta, Entusiasmá ku ta bai kita basta dje medinan, anto piña ta papia asuntu di aleluya por fin bai laman, anto beach party. Pa e dianan aki ku ta bini anto kon e ta bai ta? Nos ta bai tin kontròl pa minimalisá e kantidat di hende òf bo tin ku wak ora bo yega beach sinkuenta hende tin bo tin ku bai kas buska moda bini otro dia? Kon esei ta bai ta? Danki Melitza. Mi ta kere esaki ta bai pa minister, no? Minister por favor. Sí, wak. Nos tambe ta realisá nos ku hende tabata hopi dia den nan kas, anto ku meskos ku ora ku a kuminsá ku kanamentu, hende tin gana di hopi hende bai kana huntu, nan ke organisá kos, meskos ku kore baiskel. Pero manera dòkter Gerstenbluth a bisa, nos a yega te aki huntu. E nos ta den un crisis. Nos como Corsou ta cana dilanti. Laga nos purba ta mas sensato posibel nos mes. Si na mi cuminsa un grupo di riesgo hende grandi. Si bo ta riba 60, nos ta conte como hende grandi ke men mi ta feliz si ta den e grupo ey pasobra bo a yega e edad. Pero si ami yega mira bosh hende riba otro, mi no ta bay nan. Mi ta kita bai mi kas bek. Eigenlijk e apelashon ta di gobièrnu pa purba, no pasobra tin mag di bai riba kaya, basha na bòshi bai riba kaya, hasi uso di dje di un manera hopi konsiente. Awor mi sa ku ora mi bis'é asina tiene ta haña ku por ta mi ta papia muchu mene jufrou di skol òf mi ta prediká muchu, mi ta bisa hende muchu kiko nan tin ku hasi, pero Mi no sa kon otro mi splik'é pasobra el a bira un responsabilidat kompartí. Ke men ta p'esei gobièrnu a duna un indikashon na un momento dado, oke, pero si bo mira bo ke hasi un kos purba tene distansia, purba no mas ku 25 hende, purba na beach, no bai tene beach party, gewoon bai landa, e famia por ta huntu, pero laga nos mes apliká e reglanan Ku verstand. Pasobra gobièrnu no por tei tur kaminda, nos no por vigilá tur kos, nos no ta pone regla pa tenta bo òf pa molostiá bo, nos ta biba den un pais liber, ke men básikamente nos tur ke e libertat total ku nos konosé pa determiná tur kos, pero awor aki un rato ainda, kisas un aña, kisas un aña i mei, nos tin ku karga ku otro ku pasenshi, ke men ami lo bisa, ban trankil, sigur si bo mes ta den grupo di riesgo di edat, di enfermedat, kuida bo mes, Otronan tambe tene distancia di dos meter, so natural bo yama polis, polis ta bin, polis ta atende, pero no ta e idea. E idea ta pa nos cu nos mes cuminsa custumbra pa hunto nos por sigui bay dilanti. Ke men mi ta spera di a Contesté mas duidelijk pasobra e no ta e no ta un cos cu nos como gobierno so por haci. Ayera por ehemplo un terras ta laga puntra si nan por habri. Nos no a bisa cu nan no por habri, nan por habri, pone bo mesanan dos meter di distancia, sòru pa bo tene bo reglanan di higiena, anto asina ei cuminsa move bek, ban move cu otro Pasa riba e regla di dos meter, no bai den aglomerashon, no ban para bòshi hende na snack òf organisá aktividat públiko ku ku polis mester bin atendé. Laga nos purba huntu sigui kana, laga nos bisa segun e reglanan ku nos sa ku tin, pasobra shona nos ta den un krísis di covid mundialmente ainda. No por habri Kòrsou Pavionnan bin mene nos ke, nos tin ku sigui pa trese hende kas manera a puntra awor ei ku masha trankilidat, ku koutela, bin ku hende den karantèna obligá i vigilá. Ke men nos ta den un periodo di krísis difísil, nos ta kuminsá baha e kantidatnan di medida ku gobièrnu a pone na lugá i nos ta apelá riba bo, nos ta pidi bo pa yuda pa huntu Nos por cana bay dilanti y hunto nos tin e situacion bou control. Danki, señora minister. Rick, ben je er nog? Ik ben er nog, bon tardi nogmaals. Mijn vraag gaat over de repatriëring van afgelopen dinsdag van mensen vanuit Nederland. Daar is het een en ander fout gegaan. Mensen waren niet op de hoogte van het feit dat ze in quarantaine moesten. Mensen zijn toch vertrokken, er is contact geweest met andere mensen. Kunt u aangeven um, Hoe dat komt dat dat is fout gegaan en wat dit voor de toekomst betekent? Aan wie die vraag, Rick? Aan een van beide of beide, wie zich daartoe geroepen voelt. Dank je, Rick. Dokter Gerstenbluth? Ik denk dat we ons daar beide toe geroepen voelen, maar ik zal beginnen. Meneer Hart, u heeft gelijk, er is iets fout gegaan. Laten we dat voorop stellen. De fout zit hem niet in dat ze niet wisten dat ze onder quarantaine moesten, dat wisten ze wel. Alleen de regels waren nog de oude regels, omdat wij niet tijdig hebben aangegeven dat die brieven teruggetrokken moesten worden en dat de regels veranderd zijn. Die fout, ik neem die verantwoordelijkheid op mij, dat ligt aan ons. En dat is heel spijtig, want dat levert op inderdaad hele emotionele dingen en vervelende dingen. En dat mag niet. Ik kan er wel redenen voor aangeven, maar dat is iets anders dan een excuus. Ik wil dat voorop stellen. Dus wat er mis is gegaan, is dat mensen inderdaad niet tijdig zijn geïnformeerd dat die quarantaine blijft, alleen dat het veranderd is in een obligate quarantaine, niet thuis, maar in een daartoe aangewezen plek. Waarom daartoe aangewezen plek? Vanwege alles wat ik tot nu toe heb gezegd. Het is gebleken dat voluntary quarantaine, quarantaine thuis houden, dat er toch een kleine groep mensen zijn die zich daar niet aan houden. En die risico om voor verdere verspreiding van de ziekte daarmee toch te inducen, dat kunnen we niet meer toelaten. Niet nadat wij zoveel slag, hoe heet nou? Offers van de bevolking hebben gevraagd, dat we zo ver zijn gekomen waar we nu zijn, dat we het aantal transmissies laag hebben kunnen houden, dan kunnen we niet riskeren dat we om een omissie van enkelingen de risico lopen dat we helemaal opnieuw moeten beginnen. Dat is de reden waarom we zeggen, die quarantaine moet nou wel onder strikte bewaking. We moeten er zeker van zijn dat mensen zich daaraan houden. Dat is vervelend voor het grote deel van de mensen die dat toch zouden doen, maar vanwege dat er altijd een kleine club is die dat niet doet, moeten we dit nou doen. Dat begrijpen we dat dat vervelend is, maar het is noodzakelijk. Dit is weer zo'n typisch voorbeeld voor het algemeen belang overstijgt het belang van de individu. En dat is een public health maatregel die we dit keer helaas moeten innemen ter bescherming van de bevolking at large. Nou, wat is er nou misgegaan en wat doen we eraan inderdaad om te voorkomen dat dat niet weer gebeurt? Als de bliksem eraan werken dat we zorgen dat iedereen die vanaf nu, of vanaf een paar dagen geleden al het eiland binnenkomen, wel degelijk de juiste informatie over beschikken. Dat ze weten dat het nu wel degelijk is in Canada, in tegenstelling tot wat we eerder zeiden, dat die quarantaine nu in designated places gaat plaatsvinden. En dat aan het eind van de periode een test gedaan gaat worden om zeker te weten dat je niet positief bent geworden. Dus wij moeten beter informeren. Dat gaan we ook doen. Dat is ook de bedoeling. En dat is het stramien dat we zullen moeten hanteren totdat er betere methoden zijn om dat te garanderen. Dank u, dokter. Rick, jouw tweede vraag, por favor. Ja, kunt u een inkijkje geven in hoe het staat met het openen van de horeca? Ik begrijp dat u die kristallenbol niet hebt, maar wordt er intussen aan protocollen gewerkt? In het buitenland zie je bijvoorbeeld schermen die ertussen zitten. Hoe gaat dat er op Curaçao uitzien en per wanneer? Dank je, Rick. Mi ta kere esaki tambe ta bai pa dokter Izzy Gerstenbluth. Dokter, por favor. Ik denk dat we elkaar kunnen aanvoelen. Als ik het iets mis, dan weet ik zeker dat de minister dat zou aanvullen. Maar ik denk dat je onderscheid moet maken. Hè? Ik denk dat tot nu toe zijn de teugels losgelaten dat mensen in ieder geval curbside of pick-up kunnen doen, of take-out kunnen doen, online bestellen kunnen doen, et cetera. Dus die maatregelen werden al versoepeld. Ik denk dat voor de nabije toekomst het mogelijk moet zijn voor horeca om open te gaan, als men zich tenminste houdt aan de maatregelen, de instructies in de zin van social distancing. Dus je kunt het volgende erbij voorstellen. Patio's zouden open kunnen gaan, die zijn buiten, maar dan niet met zoveel stoelen en banken en tafels bovenop elkaar. Dus er zullen her en der wat eruit gehaald moeten worden om zeker te weten dat je die afstanden groot genoeg maakt, dat je juist geen grote agglomeraties krijgt, dat je juist die social distancing in de gaten moet houden. Nou, aan dat soort dingen zou je kunnen denken dat het wel open kan, maar met het invullen van de algemene richtlijnen die de overheid al heeft gegeven. Er is een MB daartoe, we refereren daarnaar als bijlage 2, ik weet het niet anders. Maar basically staat dit erin. Er staat in algemene richtlijnen. Hou afstand, hygiënemaatregelen moeten in plaats zijn. Dus dat betekent dat er plekken moeten zijn waarbij er hand sanitizers aanwezig zijn voor mensen, waar ze zich aan kunnen houden. En als je aan die richtlijnen kunt houden en voorkomen dat er hele grote groepen bij elkaar komen, dan is het oké. En dan is het aan jou om daar invulling aan te geven. En daar zal je op gecontroleerd worden in welke mate je daar inderdaad invulling hebt gegeven volgens de richtlijnen. Mevrouw minister, ik weet niet of u daar iets wilt toevoegen. Nee, eigenlijk heeft dokter Gerstenbluth het weergegeven. Kijk, het heeft ook iets te maken met de situatie van elk restaurant of terras. Je moet eigenlijk gewoon naar die, je vindt het op de website, naar die bijlage B gaan, de nieuwste. En dan zie je wat je kunt doen. Ik zou gewoon op de straat of op de vloer met een tape markeren. Goed meten dat de afstanden daar zijn. Zorgen voor de sanitizers. En één ding wat je niet kunt gebruiken zijn die benevelaars. Want dat is zeker iets wat lucht draagt. Hè? Een beetje die natte airco-achtige nevel, dat kan niet. Maar dus weer met verstand. Ik denk dat als een bedrijf twijfelt, dan kun je contact opnemen of met GMN of met MEO. Dan zullen wij helpen denken hoe het in jouw specifiek geval kan. Want sommige bedrijven zijn anders dan andere. We hebben het geluk dat op Curaçao veel dingen ook buiten kunnen. Dus anders dan in Nederland kun je dan eerder, laat ik zeggen, openen. Omdat je gewoon eigenlijk van de buitenlucht gebruik kunt maken. En de afstanden zijn vaak ook, als je nadenkt, voldoende om die 2 meter afstand in je eigen bedrijf te scheppen. Minister, pa e siguiente pregunta, nos ta habri e konekshon ku Martin Schakel. Martin? Dank je, Egbert. Bontardi. Ja, eigenlijk wil ik inhaken op de vragen van Rick Hart. Allereerst die repatriëringsvlucht van aanstaande dinsdag. Ik zou graag van u willen weten hoeveel mensen zaten daar aan boord. En ik begrijp dat u nu thuis in quarantaine zitten. Zijn die alsnog opgehaald om in een hotel die 2 weken verder af te maken? Kunt u wat meer vertellen over die groep mensen? Danki, Martin. Mi ta kere e pase bai bèk pa dokter Izzy Gerstenbluth. Dokter? Ik denk, je zei aanstaande, ik denk dat je bedoelt afgelopen dinsdag, Maarten. Klopt dat? Ja? Ja. Ja. Afgelopen dinsdag. Als het goed is, zit iedereen nu in quarantaine in een aangewezen hotel daartoe. Nogmaals, dat ging inderdaad niet, laat het eufemistisch zeggen, niet op zijn meest elegant. In de zin dat er een verschil was van verwachtingspatronen. De mensen die kwamen hadden wel degelijk toestemming om te komen. Die wisten dat ze in quarantaine moesten, maar gingen ervan uit, ook volgens de brief die ze inderdaad hebben gekregen, dat dat quarantaine thuis zou zijn. En degenen die ze hebben opgewacht van onze kant, waren onder de veronderstelling dat zij wel degelijk op de hoogte waren dat het niet een quarantaine thuis was, maar verplichte quarantaine in een aangewezen plek. Nou, daar ontstond dit. Dat leverde allerlei rare situaties op. We hebben ons best gedaan om proberen daarmee om te gaan op een manier waarop we hebben geprobeerd uit te leggen, zo goed als mogelijk, wat is er aan de hand? Dat er natuurlijk in een crisissituatie bij net veranderingen van regels van de een tot de andere kan dit gebeuren. Er zijn minder mooie woorden voor te zeggen dat it happens. Dat gebeurt. Nogmaals, dat is geen excuus. Het gebeurt in dit soort omstandigheden wel eens. Dat is spijtig. Het is zeker spijtig voor de individuen die daarbij betrokken zijn, plus hun families, omdat die een ander verwachtingspatroon hebben. We hebben zo goed en zo kwaad mogelijk dat proberen toch te adresseren en mensen te kalmeren. Ik moet hopen dat dat gelukt is. Op dit moment is iedereen in quarantaine, in een hotel. En we proberen zo goed als mogelijk om te voldoen. En alhoewel dat zeker niet hetzelfde is als thuis zitten, het verblijf draagbaar te maken voor de eerstkomende dagen tot een quarantaine is afgelopen. Dank je, dokter. Martin, jou, dos pregunta. Ja, wacht even. Sorry Egbert. Ik miste nog, want mijn vraag was: om hoeveel mensen gaat het? En dat antwoord heb ik niet gekregen van Ah, sorry. Inderdaad. Sorry, sorry. Ik denk, als ik me niet vergis, gaat het om 14 mensen in totaal. Awor si, Martin. Ja, tweede vraag. Gaat ook over de horeca, inderdaad. De Curaçao Restaurant Association heeft een persrelease uitgegeven vanmorgen. Aglomeracion di 25 hende riba beach ta wordu permití, pero laga 4 hende sinta na mesa den restaurant no por. De verontwaardiging is begrijpelijk. Ze hebben op verzoek van MEO een plan opgesteld om weer open te kunnen. Tot op heden hebben ze daar geen enkele reactie op gehad. Jullie zitten met z'n allen in dat crisisteam, dus ik hoop dat jullie een beetje inkijk kunnen geven. Dr. Gerstenbluth zei al, waarschijnlijk kan de horeca snel weer open. Maar ik denk dat meer duidelijkheid voor deze mensen op zijn plek is op dit moment. Kunt u daar wat meer over vertellen? Danki Martin. Dokter, por favor. No. Ik... Oh, sorry, minister. Nee, ik, ik, vroeg even aan dokter Gerstenbluth of hij dat protocol al had gezien. Ik heb het in elk geval nog niet gekregen. Maar ik zal ernaar vragen. Kijk, ik wil wel even één vergelijking rechttrekken. Zo van 25 mensen op de beach. We hebben een grens moeten stellen om het duidelijk te maken. Want we hebben liever geen 25 mensen op de beach. We hebben liever dat een gezin hooguit op zichzelf, dat gezinnetje, 4, 5, 6 mensen, dat zij misschien samen op de beach zijn en niet meer. Maar om handhavingsredenen moest er een bepaald getal bepaald worden. Daar is interdepartementaal lang over gediscussieerd en zo is die 25 ontstaan. Van mensen die bij elkaar horen, er een groep zijn en dan iets samen gaan doen. In een restaurant heb je verschillende mensen. Ik denk niet dat het een probleem is dat een gezin met z'n vieren aan een tafel zit. Dus ik zou graag het protocol zien. En ik zal MEO naar vragen, want eigenlijk werken we in hele nauwe samenwerking van economische zaken samen met GMN, waarbij economische zaken probeert om samen met de sectoren toch richtlijnen voor hun te maken. En waarbij wij dan kijken of de voorgestelde maatregelen voldoen aan de hygiëneregels. En we hebben niets liever dan dat winkels en horeca alles zo snel mogelijk open gaat. Maar verantwoordelijk. Dus zodra, ik zal er naar vragen, want wij hebben hem nog niet gezien, maar wij willen heel snel naar kijken. Hoor, zie, dokter, Ik wil alleen even iets onderstrepen wat de minister al heeft gezegd, maar even voor de duidelijkheid. Omdat je net aangaf van een beetje in het ridicule 25 mensen op de beach en niet 4 mensen aan tafel. De minister gaf het al aan, er is wel degelijk een verschil. Hè? De een is buiten, de ander is binnen, dat is 1. 2, wat de minister aangeeft is van uitermate belang. Kijk, als jij een grote familie hebt, als je met z'n 4, 5, 6, 7 al thuis bij elkaar zit, dan is het, we vragen ook, de minister heeft dat ook al een paar keer aangekondigd, we vragen ook use your common sense. En dat moeten wij ook doen. Dus we geven de richtlijnen, het is aan jou om je eraan te houden. Als je bij elkaar zit aan thuis in een familie, dan gaan we natuurlijk niet verbieden dat je niet aan familie naar de beach kunt. Of uit gaat eten, dat maakt niks uit. Maar in een restaurant, binnenin, onder de omstandigheden waar het nu zit, dat mensen boven op elkaar zitten, dicht bij elkaar komen, mensen die niet dagelijks met elkaar in contact komen, mensen die wel degelijk aan elkaar zouden kunnen overdragen. Als je er niks aan doet, dat is een andere situatie dan op de beach zitten. Dus laten we die rare vergelijkingen niet doen met elkaar. Laten we met ratio blijven hanteren. Zoals de minister zegt, use the common sense. Maar ik ga ervan uit dat er, als men invulling geeft aan de richtlijnen zoals die gegeven zijn, dat daar geen probleem zal zijn, ook niet vanuit MEO. En ik weet zeker dat ze daar binnen korte tijd op terug zullen komen. Danki, dòkter Gerstenbluth. Pa sigui de pregunta nos ta bai habri e verbinding ku Dick Drayer. Dick, bo ta einanan? Sí, mi ta ei. Ja, pa Mister Gerstenbluth, e Outbreak Management Team di Hulanda a duna aviso pa Kòrsou pa establesé un sistem di syndroomsurveillance, un strategia pa identifiká trendnan di malesa prome ku nos ta haña epidemia kisas. Mi sa, Mister Gerstenbluth, tin un sistema ei, uso papel, pero RIVM ta bisa e sistem ei mester uso dato di un huisartsensysteem, un HIS. Mi pergunta ta, nos dokternan di kas ta uso un sistem ei lokual ta adekuado pa boso? E sistema di HIS ta apropriá pa sigui e aviso di RIVM? Si no, kiko boso ta hasi ku e aviso importante? Danki Dick. Dòkter Gerstenbluth, por fabor. Danki meneer Draaier. Na mi aklará algun punto si no. E OMT ta un Caribisch OMT. Nos mes ta den e OMT. Ke men adviso ei ta bin di nos mes tambe. Ke men ta kere ta importante ku no ta bin di ariba so òf di otro hende a bisa nos kiko nos tin ku hasi. E advis ei ta eigenlijk nos a bot'é aden. Even voor de duidelijkheid. Di dos, ta nos a kuminsá ku un syndromic surveillance. Nan no tine ni mes na Hulanda. Let's be clear about that too. Nos tin e syndromic surveillance, anto na Kòrsou nos a desaroyá huntu ku e tempu ei CAREC pa henter área di Karibe. Nos a introdusié tambe na Sint Maarten, na Saba, na Station, na Boneiru. Ke men tin sinku isla di Karibe, di nos parti di Karibe, ku ta usando e syndromic surveillance kaba, anto esei ta kos ku nos a designá, ku nos ta vigilá ketu bai pa tur e sinku islanan, aunke ku nos no ta forma parti di Antias mas, ainda nos ta sigui hasié i duna ayudo i support na tur e islanan. Kon bo por fortalesé e sistema ei? Esei ta eigenlijk e advis ta. E advis ta bai pa e sistema t'ei kon nos por hasié pa funshoná mas mihó ainda. Anto un manera ta, awor aki nos ta usa lokual nos ta yama peilstations, esta e ta un un muestra di un grupo di dòkternan di kas na Kòrsou ku ta representativamente partí over di e isla. E no ta toka tur dòkternan. E pensamentu ta si bo ta usa un sistema di informashon elektróniko e ora ei e no ta mester bira mas trabou pa niun dòkter pa hasié pasobra outomátikamente e sifranan òf e informashon ku nos ta pidi lo por yega un kaminda ku bo por us'é pa vigilá mas mihó. Esei ta e embergadura di e advis. Esei ta bai fásil di un dia pa otro? No. Bo tin ku wak diferente kos. Dòkternan di kas mester ta di akuerdo. Nos tin ku sòru ku bo ta mantené bo mes na privacy, ku no niun informashon ku por wòrdu bin bèk riba hende partikular no ta wòrdu kompartí ku niun hende den nos departamento, ku e ta bai over di e kantidat di síndromenan, kantidat di malesnan infekshioso ku bo ta interesá den dje. Ke men tin un par di kos ku bo tin ku wak si bo por handle nan, mantené bo mes na lei sin infringe riba privacy di niun hende. Tòg sòru pa bo haña mihó informashon ku bo ta yendo awor aki kaba dor di uso di e instrumentonan ku tin. Anto dòkternan di kas, mayoria di dòkter di kas na Kòrsou ta usa un asina yamá huisartseninformatiesysteem. Nos tin ku wak solamente si ta posibel pa haña nan asina leu pa tur dos parti por hasié mas faktibel pa nos haña informashon mas adekuá. Danki dòkter. Dick, bo siguiente pregunta. Sí, mi tin interes pa pa señora Römer. Mi tin interes pa sa e strategia di salida pa reforsá nos ekonomia. Gobierno tin un strategia di salida? Laga mi duna un ehèmpel. E rapòrt di RIVM ta bisa ku èkstra kapasidat di IC, beademingsapparatuur, ta bon pa pueblo di Kòrsou, pero no ta sufisiente pa handle mas hende komo turistanan ora nan lo bin. Dikon nos un ta invertí den mas IC-bedden? Sektor di turismo ta hopi importante pa nos i frontera mester habri as soon as possible. Kiko bo strategia di salida ta por pa logr'é? Danki Dick. Señora Minister? Si, segun mi por ta mi tin ku splika ku ta un bia pa siman mi ta sinta na nivel di mandatarionan di Reino, RIVM ta na mesa i un dje konseheronan di i den RIVM ta pará banda di mi. Ta señor Gerstenbluth. Anto hopi kos ku ta den e skrituranan di RIVM òf konsehonan di RIVM a bini di nos parti. E parti di ekonomia a bini dou di insistensia di dòkter Gerstenbluth i ami, kaminda nos a splika ku hende sintá na kas, hende sin trabou, tantu físikamente komo mentalmente ta bai atras, anto ku pa motibu di salú nos mester wak loke bo ta yama e derterminantenan sosial di salú i un di nan ta trabou. Ta p'esei netamente na hulandes nan ta bisa arbeid adelt, ke men trabou ta asta duna bo un sentido di tei, un sentido di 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 ta hasi algu den bo bida plus ta generá entrada pa bo kria bo famia, kria bo mes. Ke men hopi kos ku bo ta lesa den e konseho di RIVM pa islanan di Karibe netamente ta sali for suela di Kòrsou. Anto asta mi a bisa ku kaminda ta pará ekonomia middellang termijn den dje, otro bia mi ta ban pusha pa nos hib'é kòrt termijn. Ke men ta kosnan ku nos ta papia riba dje. Mi por bisa bo ku, por ehemplo, yama sinta huntu ku mi kolega di ekonomia ku CTB i Chata pa nos wak kon lo bo por atendé ku hotel, i seka dje mi tabata tin señor Gerstenbluth, mi sekretaris general, hendenan di minister di ekonomia tambe, kon nos por hasi diferente ku e hotelnan. pa nos por risibí turista. Nos a sinta wak tambe ta kiko tin ku bai hasi na un momento dado na aeropuerto. A puntra aeropuerto tambe pa kuminsá traha riba protokòl. Ke men nos ta konsiente i ta p'esei den e presentashon ku nos a hasi nos a papia tambe di amplia kapasidat. Nos ta papiando di un turista ku ta bai di akuerdo pa e tuma un tèst promé ke subi avion, e ora ei e ta si e ta negativo e por subi avion, nos sa kaba ku Maske bo test negativo awe, otro mañan bo e malesa por bini, ke men nos ta tuma un periodo di incuba incubatieperiodo di dieskuater dia, nos ke yega na sierto hotelnan ku e personanan por keda e dieskuater dia ei, kaminda GMN di su parti lo train e personal tambe kon pa deal ku hende den karantène, kon pa isolá hende si mester. E hotelnan lo mester ta laga nos bisa nan mester tin vigilansia, nos a papia kaba kon mester traha skema pa e hendenan por bai landa etcetera. Anto e turistanan aki Keda dieskuater dia den e hotel, despues di esei nan por bai laga nos bisa hotel of apartamento etc. Keme nos ta pensando riba un otro tipo di turismo pa bo por lanta e turismo bek, anto esei ta e strategia di exit. No por no ta kama di Intensive care so e tin di haber ku fe di loke mi a splika ku ora ku hende ta drenta avion te ke ta bai den karantena obligatorio i vigilá na Kòrsou. Nos ta papiando di posibilidat di uso di app, posibilidat di uso di banchi na pia òf chip. Ke men e ta un strategia ku no so no por traha, e tin aspekto di salú, e tin aspekto di ekonomia, aspekto di airport, Aspekto di hotel ke men ya kaba, nos ta trahando riba esei i djasabra awor nos tin atrobe un meeting atardi spesial riba e topiko aki. Danki señora. Mi ta mira ku Dòkter Gessel tambe ke elabora riba e punto ki nan ora. Dòkter, por favor. Hopi, hopi kortiku, pasobra señora a kontestá basta amplio i korekto. Djis mi kier a reiterá un kos, no? E pregunta, señor Drayer, Ora a bisa ku si ta bin hopi turista nan e ora e kamanan di intensive care no ta sufisiente, eksaktamente lokual minister a bisa, e ora e akshon no ta pa trese mas kamanan di intensive care, pero pa prevení ku bo ta haña bo den situashon asina ei, anto esei ta tur e medidanan ku señor a papia di dje kaba. Un di dos kos ku mi kier a bisa, pasobra esei ta algu general. Ora bo ta plania bo servisionan, bo no ta plani'é a base di un eventualidat di un drama, di un ramp, di un toestand. Na mi duna un ehèmpel. Un avion por kai abou na Kòrsou ku 350 hende, di lokual hopi di nan por ta na bida ainda, anto nan tur ta rekerí kuido intensivo. Bo no ta plania bo sistema di kuido a base di un eventualidat ku un kos asina ta sosodé na Kòrsou, pasobra esei loke men di ku pa semper lo bo tin mester di por lo ménos 350 kamanan riba intensive care. Esei naturalmente no ta faktibel. Esei tampoko no ta e manera di plania bo servisionan. Bo ta plania bo servisionan a base di e nesesidatnan ku abo tin den bo komunidat, anto bo ta sòru pa bo tin un tiki backup. Anto esei ta e manera ku bo tin ku plania. Si no, bo ta dispidí, anto bo no ta hasi uso di bo kapasidat na un manera mas efisiente. Ke men atrobe e kontesta riba e pregunta, si bo ta bisa kiko ta hasi pasobra turismo tin ku habri, sí, turismo tin ku habri, pero na un manera responsabel, manera señor a indiká. Dokter, p'e siguiente pregunta nos ta habri e sirkuito ku señor John Damberg. John, bo tin nanan? Sí. Felis merdia, señor Figaroa. Mi pregunta, mi promé pregunta ta bai na dòkter Izzy Gerstenbluth. Ta un pregunta aklaratorio. Dòkter a papia diferente bia di pocketsnan. I mi pregunta ta si e pocketsnan aki no a bin dilanti den e temporada ku nos ta di lockdown i awor ku nos a habri dos siman ku medidanan i mañan nos ta habri kompletamente, dikon ta spera mas kaso nobo ora habri mañan? Danki John. Dokter, por favor. Sí, danki pa e pregunta. Ora, pasobra ta otro periodista a puntra tambe a referí na e pocketsnan. Por ta mi nunka no mester a usa e palabra ei, pero lokual mi no ke mendi ta bo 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 pocket den bo karson, no. Esei that's not what I'm talking about. Mi ke mendi mesun kos ku mi ta mi ta usa diferente terminologia pa indiká e mesun kos. Ke men hendenan ku por ta ta malu. pero nan mes no sa pasobra e síntomanan tabata leve. Por ta hendenan ku tabata tin miedu di bai dòkter, anto p'esei nan no a bai dòkter. Por ta tin hende ku nos no ta alkansá na dje pasobra nan no tin seguro, por ta pasobra nan ta indokumentá. Tin diferente grupo ku por ta no a yega serka nos ku si ta tin síntoma, si ta malu, ta keda skondí, anto nos no sa di nan. Esei, ora bo deeskalá na un manera paulatinamente, bo ta spera poko poko, si mas hende ta sali afó, un kantidat di e hendenan tambe por a sali afó, anto nos ta vigilá. Esei ta kondusí na oumento di kasonan, esei aparentemente no a tuma lugá. Ke men di bo ta bisa e chèns en bèrdat ku bo tin problema ta keda abou, anto p'esei nos ta habri numa. Solamente, nos tin ku tene kuenta ku ora bo a habri ful, e chèns ainda t'ei ku gruponan ku ainda no a sali afó ku tòg e posibilidat t'ei. P'esei nos ta bisa, nos ta kere ta responsabel pa habri bèk, p'esei nos ta hasié, pero nos tin ku keda vigilá. Mi ta spera e ta duidelijk. Danki dòkter. Señor Danberg, bo siguiente pregunta. Sí, mi siguiente pregunta ta ku ta papiando, ta sondeando e posibilidat di hasi tèstmentu di drive-thru. Kua ta e kriterionan ku lo usa pa e tèst aki di drive-thru si nos implement'é pa no krea ku tur hende ta bai kore 30 drive-thru pa tèst wak si nan tin e síntomanan di e covid diesnuebe? Danki señor Damberg. Dòkter Gerstenbluth, por favor. Danki pa e pregunta ei tambe. Danki pa duna mi chèns pa aklará. En bèrdat no ta asina ku, ah bon, mi tin nada di hasi, ban tèst awor aki, ban drive-thru. Esei naturalmente no ta e intencion. Ke men thank you for that, pasobra bo tin rason. E idea si ta ku e ta bai via di bo dokter di kas. Ke men ku bo sa kere si bo tin síntoma, si bo no ta sinti bo kurpa bon, bo tin un problema, yama bo dokter di kas. Si dokter di kas ta haña ku en bèrdat ta un algu pa bo wòrdu di tèst, E lo informá nos, e lo geef door na nos, e ora nos ta traha un sita pa ki ora bo por bin na e drive-thru, anto bo bai. Esei ta un despedida di solamente e sistema ku nos ta hasi sita, nos ta bin serka bo. Esei ta lokual GGD a hasi te ku awor aki. Nos ta tin dos òf un par di gruponan, nos ta amplia esei tambe poko poko. Nos ta tin un par di grupo di tèst Ku nos ta ora e dòkter di kas ta geef nos an ku e ta kere tin un kaso ku ta bini na remarke pa tèst ku nos ta tuma kontakto ku e persona, nos ta bai bo kas, nos ta tèst bo. Nos ta ampli'é ku e gruponan di e dòkternan di e syndromic surveillance. Nan tambe ta tèst. E ta otro enanan i ora bo ta bin seka nan, nan mes òf bo ta yama, nan mes ta bisa bo ki orario bo tin ku bin pa nan mes tèst bo enan. E ora ei no ta grupo di GGD ta bin bo kas pero nan ta hasié den nan práktika. Esei ta sosodiendo awor aki. Tambe nan a ofresé e servisionan ei pa e otro dòkternan ku ta den nan bisindario, pasobra esakinan a wòrdu di train kimen nan por hasié na un manera responsabel. Nan ta hasié pa e dòkternan bisindario serka nan tambe. E dòkternan bisindario ta keda responsabel pa e kuido di nan pashèntnan, solamente e tèstmentu por wòrdu hasí na e dòkternan di e syndromic surveillance. Esei ta un di dos método ku nos a amplia. Di tres ta e drive-thru. Ku esei ta hasi mas faktibel si hendenan por, nan ta bai den nan outo, nan ta bin serka nos, anto e ora e nanan ku un tiki mas efisiensia nos lo por tèst mas tantu hende. Esei nos ta bai hasi un piloto di dje, si e lugá kaminda nos tin na mente pa hasi etsetera etsetera, si esei ta okey, anto si no tin mester di mas mas lugá, si e ta sufisiente etsetera, esei nos ta bai hasi un pilot, anto despues disidí kon nos ta bai sigui. Pero e idea en bèrdat ta ku e ta bai Via di bo dòkter di kas, no ta bo ta kore yega anto ta tèst bo, esei no ta e intenshon. Danki Dòkter Gerstenbluth. P'e siguiente pregunta nos ta bai hasi konekshon ku señor Francis Grandi Kenepa. Señor Kenepa, bo ta huntu ku nos? Sí, claro, nos t'ei, nos t'ei. Feliz merdia ta moe na bo i na dòkter i tambe na minister. Mi pregunta ta primeramente dirigí na minister. Minister, E sen Hulanda manda e 177 miyon el a kaba? E pregunta aki ta basá riba loke Kaya ta papia. Kaya ta bisa ku ta pasobra e sen aki a kaba, gobièrnu por kumpli ku promesanan hasí, anto awor aki ta kita lockdown, habri, laga tur ku tur e risikonan ku e por tin pa nos komunidat. Kiko ta e bèrdat? E plaka ku Hulanda manda el a kaba? Danki, señor Kenepa. Señora Minister, por fabor. Sí, ami no por bisa ku e plaka kaba, si mi tabata sa ku e pregunta ta bini, lo mi a buska e kontesta, pero loke sí mi por garantisá señor Kenepa ta ku nos di GMN no ta kolaborá ku nada ku por ta un peliger pa e sirkunstansianan di salú públiko. Ta p'esei hopi hende tambe kada bes nan ta bisa mi, por ehemplo e pregunta di horeca, nan ta bisa mi, pero laga hendenan mes disidí ku nan ke bai si òf no, ta mesun kos bo ta huma, bo ta bebe, ta bo derechi di disidí, pero ora bo huma ku bebe òf kome di mas, bo ta daña bo salú so. Ora ku bo ta papia di un kos, un viro ku ta traspasá di un hende pa otro, ta manera TB, bo ta pega otro hende. Anto era un por laga e kos kompletamente abrí pa bo so disidí. Ke men e konopamentu di ku sèn a kaba si òf nò na habri si no ta klòp. Dòkter Gerstenbluth kisas bo por splika, pasobra ami eigentlik ta splika lokual e mes a splika mi, ku nos a tene dos bia e periodo di inkubashon, nos a tene Kòrsou den un lockdown. Esei ta nifiká ku nos a no solamente kalma e situashon, bolbe bai riba dje un bia mas pa ta mas sigur. Anto den tur e tempu ei ku a amplia e kantidat di tèst, tur e tempu a pasa nos no haña nos ku mas hende malu den hospital. Ke men e kantidat di hende malu den hospital a keda esun promé. Nos ta kòrda e meneer ku a binti afó, el a fayesé. Despues nos haña un otro meneer ku ta den hospital ainda, a keda hopi tempu dieskuater, despues a base di dos ku tabata indefini nan a bira tòg covid positif, nos tabata tin nan isolá kaba pa sigur, nos a keda dieseis, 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 dieseis. Anto no ta responsabel komo gobièrnu den estado di derecho kaminda bo ta liber Pa nos tene bu, laga nos bisa bou restrikshonnan mas largu ku ta nesesario. Ke men, pa motibu di salú nos no ta bai pone un restrikshon si no ta ègt nesesario. Anto ta p'esei e hendenan ku ta bin djafó ku nos eigentlik ta hinka den karantène awor aki no solamente obligatorio pero asta ku vigilansia ta pasobra ègt no por otro. Nos no por tuma e riesgo ku ta bin wende djafó kana bai tur kaminda anto plama e malesa. Ke men ta a base di kalkulashonnan di epidemiologia Di e trabounan di dòkter Gerstenbluth ku su tim, a base di esei nos ta habri poko poko i nos a yega na e sirkunstansia ku nos ta habri pero no inkontrolá pasobra tin reglanan ta konta ku bo tin ku keda kas tòg anochi pa tur e sirkunstansianan di baliamentu, bebe na snèk ku tur e tipo e kosnan ei. Tambe nos a pidi pa no aglomerá E tiendanan ta keda ku e regla di e distansia di dos meter, limpia man, etc. Keme e situashon ku nos ta deseskalá den dje, tòg ta ku reglanan di komportashon nobo. Anto, esei mi ke pa tur hende keda kòrda ku nos ta den un situashon di krísis i no ta pa motibu di sèn ku nos a bisa ku por habri. Pasobra esei sigur ami lo no bai di akuerdo kuné. Danki señora, mi ta mira ku dòkter Gerstenbluth tambe ke hasi énfasis Riba e punto aki dokter? No, no necesariamente. Riba cua punto señora? Mi ta kere e splicacion di e dos bia cu bo a tene e incubatieperiode cu ta eigenlijk no tin nada di ber cu sèn, e tin di ber cu e desaroyo di e malesa. El a bis'é caba. E no tin nada di ber cu sèn. E e e e e rumbo cu nos ta sigui ta a base di calculacion di riesgo a base di bo imagen epidemiologico riba bo isla, esta cu bo a determina cu no tin hopi transmision den bo pais. Esey ta e guiding factor. Anto con bo a haci esey? Cu bo ora nos a cera pais, nos a warda dos bia e incubatietijd. E incubatietijd ta e periodo entre cu bo ta wordo infecta anto e dia cu bo ta bira malo. Esey eigenlijk por general ta entre cinco pa shete dia, pa bisa bo berdad. Bon, pero a nota ku tin bia tin outliers ku hende ta te 12 dia numa nan por duna kehonan, anto e ora ta buta un par di dia di garantia aserka ta hacia 14 dia. Ke nos a warda dos bia e máksimo inkubatietijd, dikon dos bia? Pasobra si ta na fin di esun promé bo a bira malu, esei ta posibel ku bo solamente kuminsá nota e síntomanan den e di dos periodo ei. Ke men di pasé a ta tuma dos periodo di inkubatietijd tras di otro pa wak si tur kos ta keda within limits den e periodo ei. Despues a kuminsá deeskalá paulatinamente pa sigui vigilá pa tòg si tin mas. Manera nos a yam'é e pocketnan, e gruponan ku a keda bou di radar, e gruponan ku nos no a logra di haña yega. Wak si eseinan si ta bin den komunidat e ora mas tantu, anto esei si esei ta guia na tòg tin mas infekshon. Esei tampoko no a hasi. Anto p'esei despues di ocho siman kasi na tur, Kimen despues di dos luna a tuma e medida ku e ora e a yega e punto ku e deeskalashon ku nos a hiba den e ultimo dos simannan ei pa yega na e momento ku bo ta bisa ok awor aki nos ta kere ta responsabel pa habri internamente e pais Kita e lockdown manteniendo cierto cierto di e e medidanan in place, esta e toke de keda di anochi ta keda, anto aglomeracionnan grandi tampoco no tin mag di tene. Anto esey tur a base di e mes un filosofia di paulatinamente wak con nos ta yega, mirando kico ta pasa den pais den terminonan di infeccionnan si nan ta subi si of no. Danki dokter. Señor Canepa, bo siguiente pregunta. Danki. En todo caso e pregunta di Yolanda di Gobierno debe pueblo di Corsou e ora e contesta cu si e placa cu Landa manda el a caba si of no. Señora Suzy Cabello Reumer mi tin un pregunta y a la vez un elogio. Mi no sa cu ta berdad ta tin un proposicion pa don of sea aloca tur personanan cu tin coronavirus di Otro islanan ku forma Reino Holandes aki na Kòrsou den nos Seahorse, si ta bèrdat ta tin un proposishon asina ei ku señora a ninga. Si ta asina ei mi palabra di elogio, ta un desishon heroiko. Danki señor Kenepa. Señora Minister por fabor. Den prinsipio, anto un biaha mas tresele den rueda di prensa, Hulanda a proponé pa pone 30 aparato di hala rosea den Seahorse, anto pa Seahorse por bai funshoná, ke men e edifisio di Seahorse por bai funshoná komo un sentro di Covid pa Karibe. Anto nos a splika ku esei no por, pasobra si na Kòrsou nos logra basá riba nos maneho di tene e kantidat di hende infektá abou, anto eri nos no por importá hende djafó ku malesa. Ta p'esei, ora hende bini na Kòrsou, nos ta eksigí e dieskuater dia di karantèna obligatorio. Awor aki asta vigilá, ora profeshonalnan bini tambe pa yuda nos, tambe nos ta eksigí di nan ku nan ta bai den karantèna. Nan tambe awor aki ta bai na un sitio ku nos a mustra komo sitio di karantèna. Ke men E idea ei ku tabata eksistí, nos di Kòrsou a bisa ku no por i por konsekuensia nos a haña sosten di otro islanan tambe i e aparatonan a keda repartí, 12 pa Sint Maarten, 12 pa Aruba, 12 pa Kòrsou i seis pa Boneiru. Ke men nos no ta bira un sentro pa covid aki na Kòrsou. Danki señora. Pa e siguiente pregunta nos ta bay habri e conexion cu señor Gilbert Sparen. Señor Sparen, bo ta hunto cu nos? Danki p'e pase. Feliz merdia. E pregunta ta bay pa señora Minister Camelia Römer. Señora, e centro di cuido medico na Miami, e e e caminda e crew a bin fo'i dje. Despues ku a manda e kru di médiko bèk, e sentro a tuma kontakto ku señora òf ku dòkter Gerstenbluth òf ku e minister di Salubridat hulandes i bisa kiko a pasa na unda e kos a bai rubes. Ke mi pregunta señor Sparen, señora minister? Si e e Amy, manera nan yama, Ta naga nos wis un sorte di uitzendbureau, anto nan ta buska profeshonalnan rònt Merka, anto nan ta manda na Kòrsou. Nan a atmití ku nan a hasi un fout, pasobra e palabrashonnan tabata ta ku promé ku un hende subi avion e mester tèst, e tèst negativo ei ta e uni, a base di dje e por subi avion. Anto naturalmente anteriormente nos ta haña kopia di tur e papelnan ku nòmber pa nos kontrolá diploma, Ku tur eseinan ku tambe nos ta hasi promé ku un hende por traha aki na Kòrsou. Ke men einan un kos a bai lopes ku nan a laga un persona subi riba e avion ku nan no tabata tin e tèstnan den man dor ku nos Ministerio di Salú ta hopi. kouteloso, un di nos, laga mi bisa, koleganan a bèl tambe i hasi pregunta i a resultá ku tabata tin un hende ku a tèst positivo riba avion ku nos a isolá i despues a bai bèk den un air ambulance separá dje otronan. Kimen ta un fayo nan a hasi ku nan a atmití. Mi tin ku bisa ku e sistema ta ta Ulanda ta paga e hendenan, kimen ta Ulanda ta atendé ku e Amy ku e uitzendbureau pero huntu ku nos. Ke men nos a sinta anteriormente virtual, no mi mes naturalmente, pero dòkter Arias ku su team, ku e hendenan a traha e protokòlnan, a pasa dor di tur kos ku Ulanda, ku Amy a duna nos input, bisa kiko nos leinan ta eksigí, pone eseinan riba papel, awor aki a revisá tur esei atrobe, pero tabata tin un fayo ku a wòrdu kometí i p'esei A manda e hendenan i e fayo tabata seka Amy ku a rekonosé e fayo ei. Danki señora. Pa e ultimo pregunta djawe tardi, señor Sparen, por favor. Danki. E siguiente pregunta ta pa dòkter Gerstenbluth. Dòkter, E promé persona ku a konstatá ku e ta infektá ku e vírus aki na Kòrsou a bini for di un barku, el a bini for djafó, un turista, te el a kontagiá su señora tambe. A dun'é tratamentu, sinembargo tòg el a fayesé. Awor, den e kru ku tabata tene ku a bin Kòrsou, a konstatá tambe un dòkter ku tambe ta kontagiá i a mand'é bèk. Kiko ta e diferensha ku e biaha a manda e persona bèk i no a tene kinan tratamentu? Anto e prinsipio si A tene esun dòkter, esun persona ku ta infektá, a tene aki na Kòrsou, keda duna tratamentu pero tòg e resultado fatal. Dikon no opta pa a mand'é bèk e tambe, mesun kos ku den kaso di esun ku den e kru? Danki p'e pregunta, señor Sparen. Dòkter Izzy Gerstenbluth, por favor. Si mi ta kere, meneer Sparen, e sirkunstansianan ta kompletamente diferente, no? Den prinsipio bo ta papia over di un persona ku tabata na Kòrsou kaba, el a bin akinan, nan ta un persona ku pa un sierto kantidat di tempu e ta biba na Kòrsou, otro kantidat di tempu ta biba pafó. Anto e hende e tabata na Kòrsou kaba, anto pasobra el a haña sierto síntomanan, E mes a keda kas, el a e ora ei via su dòkter di kas. Nos a wòrdu notifiká, nos a tèste, el a keda positif, anto e ora ei nos a sigui protokòl manera nos tine pa kada siudadano òf hende ku ta biba akinan ku e ta keda den kas isolá, anto e nos a sigui vigil'é. Anto ora e tabata Eigenlijk e promé par di dianan a keda vigil'é, no ta tin niun síntomanan alarmante. Esei a sosodé na un manera direpiente, esei ta wòrdu deskribí tambe den e journalnan sientífiko ku hopi bia bo ta ripará esei ku direpiente bo tin un rekaida, anto esei no ta un kos bon, anto esei a sosodé ke e manera aki tambe. Den e otro kaso nos ta papiando e fayo ku señora a menshoná di dje. Ta un fayo por cierto di Amy pero tambe di e persona concerni pasobra den su caso aparentemente si nos a haña sa despues e tabata positivo caba un cantidad di siman prome ke esey e mes a pensa cu by now e lo ta bon pero ta bien posibel cu el a wordo reinfecta. Nan a tuma muestra, nan a lag'é bai, anto despues numa a nota cu e tabata positief, nan a lag'é bin, anto no ta tin motibu eigenlijk cu e no ta tin mag di subi avion mes. Esey ta di di e ora e responsabilidad di e grupo cu a mand'é aki, el a keda un dia of den e isolatie Aki mes ora pasobra nan tur a bai den karantena, anto e ora ei pa otro motibunan rondó di pasobra no tabata sigur si e reglanan tur a wòrdu kumplí manera nos a bisa, anto e ora ei a tuma desishon, e kompania mes a tuma desishon pa nan tur bai bèk Huntu, tambe a base di lokual nos a bisa ku si protokolnan no ta wòrdu sigui na drechi i ora nos tin ku revisá e koi, anto mihó kape einanan, sòru pa tur hende bai bèk, anto nos revisá tur kos di nobo, sigurá ku tur hende ta tene nan mes na e palabrashonnan ku a wòrdu hasí. Anto esei tabata e motibu, ke un situashon totalmente otro, no. E ta otro pasobra ta un kompania ku a perkurá pa trese hende segun protokòl aki no a kumpli. Ta tin konsekuensianan pa otronan tambe, p'esei e kompania mes a bai bèk ku su hendenan. Esei no ta e kaso den individual. Danki dòkter. Promé ku nos finalisá e rueda di prensa di awe nos ta bai un ratu atrobe bèk serka señora minister pa un último palabra kòrtiku. Señora. Sí, ami lo kier a yama danki un bia mas na nos pueblo ku gran mayoria a koperá pa nos por a mantené e reglanan di salú en place i bisa ku mi ta spera ku e dianan ku ta bini, e periodo ku ta bini, pa laf ke ta, pa molèster ke ta, mi ta spera ku nos tur por sigui responsabel i komportá nos segun e reglanan. Danki. Señora, danki na señora Camille Römer, Minister di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i tambe Naturalesa, Dòkter Izzy Gerstenbluth, tambe nos epidemiólogo. I promé ku nos klausurá mi ke hasi un anunsio ku ta relashoná ku e sentronan pre-eskolar. E sentronan pre-eskolar ku por habri for di awe djaweps dia shete di mei 2020 ta e siguientenan, Wonder Kasteel, De Kikker, Kids Academy, Het Kinderboerderijtje, Muchanan Balente, Montessori, De Vlindertuin, Childcare Danelion, Mamitas De Pareltjes, Cozy Peuterschool, Mi San Antonio, Tuma Mi Man, De Zonnebloem, Bambino y por ultimo The New All for Kids. Tambe mi ke kòrda tur e sentronan preeskolar ku no a haña ainda e permit pa habri ku nan tin ku sigui hasi nan solisitut na e Brigada Pro Higiena. Esunnan ku mi a menshoná aworatu nei ta esunnan ku a haña kaba nan aprobashon di e Brigada Pro Higiena i nan a bini na vigor pa kuminsá operá bèk atrobe. E mes un sentronan pre-eskolarnan aki ku ainda no ta habriendo, por fabor hasi petishon tambe pa e eksonerashon di boso empleadonan, lokual ta sumamente importante pa si akaso mañan Dios ke si algu tin ku tuma lugá i nos lo tin ku bolbe deeskalá atrobe òf eskalá e medidanan atrobe. Por último, mi ke kòrda tur hende ku bo por tuma kontakto ku nos pa via di e number 93 20 pa si bo tin pregunta over di kiko ta ku ta relashoná ku coronavirus den nos komunidat. Tambe sigui nos atrabes di nos plataformanan digital, www.gobierno.cw, via Facebook Gobièrnu di Kòrsou i tambe supskribí na nos plataforma di WhatsApp ku ta sinku seis kuater sero kuater kuater sero. Riba tur e tresnan aki bo ta keda risibí informashonnan optimalisá i aktualisá for di e fuente ofisial den momento ku esakinan wòrdu hasi públiko. Por último, si bo mira hendenan aglomerá, lokual ku no ta permití den e periodonan aki, yama nuebe djeshete, polis lo aktua rápidamente. Esaki ta pa nos tur su bienestar. No ta resta mi nada mas pa invitá bosnan pa sigui nos mañan atrobe na e mes un orario, mitá di diesdos. Pasa un bon atardi.